buri kubwatia na bukurigirirwa na kio muntu. Soko TV mambia bono no sawano kwegena kuwanenga kwabo kiribya wachakire kuyarigania asemero byagiritsiko itsko lya rero netiche kane gatano mwachito murgeria itsko re ijuma ni maitinga emerobene menge aibuno murgeria ogendete kubeka asiritskeri na bwegone menge kwa begitaguritsiko rigoro iri kweneke munari itsko lya rero gucede kogendera buna butambe kurinda ndose sore nande gokwania emambia bononga wakire anonse sore na iwankwanya nga bwakire byekagera kinga kibine kiga ne kiga kina tukora mwakiro munguru ngambi yamono hanyarika gutwikira itskeriga mwachito murire atobatebanga itskeri ndirigerere tiboigo hikendi na boigo mnikiende guciye gucaka igonga asgo kwariganya oso asomoro betu bwensoko bwakire tunyare togosanga tosemanie totebani boigo emambya yabono anonse soro mwachito murire nabakunyara ko kwana na inche ase namba itu studio ya 0788666308 marakabere 6 maragatano na trineri namba yomoyo waigo soy asomtanda ito Facebook nabo tunyora buna ensoko digital na runyari ko gusangana into mambya yabono boyekera wayikiregalia yendo kiri butambe to gosaba niryo kuwati mitandao yitaso guto follow nabe gakora igento yo kurwa subscription kera gwakorire byo mwanchito muriyeria nigo tokonyara togoskamo eri tuonyara togoskigeta sengi tugen Soko TV amokorene na manga gendete kwene kiwa ayande yoko gecho mwanchito muriyeria monokuru wasoro ngiro turabusiti maitinga kitura tebe no muchando soire hose nekereje keria togotebanga nigo tugani yo mwanchito muriyeria kogisabira ekiagera kunyoranga amangana talimaya Carolina mwananchi balinga sorongori turabusiye mwanjito murigera ntwaruche ali abeteka korekana abantu babeteba kunyora chingoma chintini oyo ndagasiri bugima bwaye uyo korokwa amapinduzi kuri mwanjito murigera boigo litskuri wala sorobo turabetero gutukira kuri asinsemo chiriya cyasunika noroboti rotari ngikogokya ogusira kuriya kwa bana bari abayiseke mwanjito murigera abake abana bakesana bagusibya magimabo nande kwanyoranga nigo basalitigwe bakamana goitwa negento gye tariko gokyo mwanchito murigera na negento ke gotiga mayanda asinkoro chito nabo igo chinkoro chiriya chechi amate cyabo iganga anosia sole kirogo bekamarwa go gusaba eneke bana ngusabira roro ngore turu wagusigo ngango te bati count chance mera tariko tigara mayigo mwanchito murigera kyagera turi kumanyeringa ninki kirikegendete kwene kiwakorera mwanchito murigera mambi yabono Mwigona magitugo chukunyara tugusanga naye tusoa sensemo ya maya tusoba sensemo ya chigazeti nara turakumanyanga wikiraboniga ninkirikegendete kwene kiwa chinga kirinda itekora kwanya bali gose ko by mention bari basoira somoro birito bwensoko bwakire asena mbaite studio ndo chikrandeni sawa good morning Diana Innocent good morning to you krandeni sekyo mosorbe sukura na Kuru City Salams Club wikaga chiwa soba wote ba niko ndani ya Soko TV Soko bwakire haote banga kwani fans sponsor ben Soko TV nabayigo sawa nariga igori kire request yae agakoboria ngakiara nyare gagwikira na omurwaria uyu no munyagetari itumanjito muriyera uyore asokubwa tukamanga naye gose okukwanira igoro yobogwenya ninchikonyara ginkwire nambe nyari gukwana naye nanyore nambe yomanchito muriyera naye nyikubwatu kuboria konde once osoba semewe chasigeta sengitu ya Soko TV namba yetu studio ni 07886663 078 marakabere 6 maragatano na trineri namba yo moyo mwanchito murira nabo kunyara kugusanga na intwe emambya yabono atebanere Dominico Gora omwami kurachesemo chamiruka atebano alime yo moroberio mbaka omwero sasa Vincent Ochoto goseli ruma ribali rikurwa Nairobi atebano alime yo moroberio mbaka omwero abigondoche karasa arasa ateba kurwa ikonge no alime yo moroberio mbaka omwero na ateba kwaneli abarali bonsi begeta sengen Soko TV nabayigo fans sponsor ben Soko TV bonsi nabakwaniri mwanchito murigera nabayigo ase nambe yaito
ye studio ayando chikirandeni sinane no araute badiana na Innocent bwakire bya abwe studio kirandeni seke yo musori bwesu Corona Kuru City Salams Club wikaga chibasoto barate baseito niko ndani no ali miumuro biri mpaka umwera. Asante sana barabasi na korolire gagu wikane somoro wakarwago neraute ba Andrew Matunda Koronyamira Town imeanyota Salams Club amo na Mama Fena, Mama Sarah, Afro Baby, Mama Precious, Pachuanya Veri, Waigwembusuro Egia, Mildred Mokeira, Natasha Mcuti, umusori bisote babonsi basoyime yomorobero nande batware Ejumapiri enyororo kikakiri mwanchito muriya ntakunyo na goteya ngali tskolia rero likorwa nga Soft Friday Ejumapiri enyororo mwanchito muriya kiara bono ngo swatore ase kendi nande kinga kitwa bere tote yomonguru torende ikingima kento kirinta maitinga ngo chore kwara beka marunse wati yomonguru nga agento kirinta itugukiraniye ikiyeye ngikiraniye monene nabo igakoboka ngikore wati yomonguru kango chia wochakali tsukeli monene kabena inche kwara motebo igo ngambi ya mono na ritkolinde Andrew Matunda na koroliga gwo mwanchito murigeria boigo ase ensemo yaito aigandoche akorokwanere superstar MC out bano ali meyo morobirio mbaka omwerio boigo Josephat Orina out banere Josephat Orina kruwa chinsemo chia Nyamira ikonge no ali meyo morobirio mbaka omwerio mwanchito murigeria nigatia bari bagende tukubika uruwakora baguse ujumbe yabo ase nambe yetu studio nere boigondo share uteba Hello Soko TV hello ni mimi Eriko Keiga kurachi semo chiria chiabo nchari hata wanasalimia babangu Hezro Keiga kurachi semo chiabo nchari no mongino no kurukwa nga Rose Kirbo Okeiga nabana bane Sandro Keiga Clinton Okeiga Princess Okeiga na boigo John Jr. Okeiga oteba bon spine family ito nabaganiri tskoligianya sae abe nae sasa tumire biche abana baegago korinda nyangiri abika aga clip majito murgira riba okubeke bicha beke sibya wiga togote banga landscape kara kwa ibekirega in 30 seconds kwa beka a clip kiago ikigo nyara ko gotokwania watotebya enkwani iyo taito cha sita sengeito gen Soko TV usekerengero kiago naboigo emambe aye yabona ngo kwatururi bago manjito murigeria onyare go gutoka chisemo chiri chingiyo tume clip kiago igonga anosia sore tibagaripcha tutumiraga clip ako omwanjito murigeria erikyo kigana kororegagu niko ndani hadi mwisho nere James Mugaka kurwa Kitengela Kajiado. Asante sana katia bari bagendete kubeka ujumbe yabo gusurwa kasina baito studio nabiga somtanda ito ukoro kwanga Facebook nere nafusari kibagendi agotebanga kurwa lioma Innocent na Diana bwakire byabo kiete sene liboli arure agotebatiga omonena bakwe egakoragia keumbu kegikeriwe sawa ekigya keumbu kage kugikeriwe manchito murigeria boigo kirigya ko kanita sinsemo chiria chiasuneka asabana bari babere banyate bagusiria magimabo asentra yo tutukanu ase otokomayiwanga nigo baitatu manchito murigeria ndakero kyo tigake bagiye kugikirwa himambi yabona ntayitengwa iri bago manchito murigeria wetira ase nambe yetu studio onyare kugokwana no murigeria emambia yabona tumuru wakarwago tunyare go gotwa amakwani otate iboigo asiseme chore gose kore kirikya betike kore kanali tsukurigoro sunika na kiorage gigirio manchito murigeria nande ni kiorate yo murigeria ebikole mune byo mambia bono hikento kinda gote yo manchito murigeria ntarachi kunyara ngonyora chisimi abana baito anonsia sibale andonsio konyora ngoli nyumba enekya buna abana bago no babigete byo manchito murigeria buso bari gereti kyara turi kumanya bunense yerera kintigana rabwata egati yechisimi mane kwena ne kwana no manchito murigeria Soko bwakire kagitenga tigoyanya chu manchito murigeria kunena bokunyara kugwaka tunya tugusanga na imambia yabono ateba Hello ni Charles sawa ndikere uruwaka rwago Charles Aidiana bwakire bya umwana bwomongi na Jasper Nyangawo narabwate simyo manchito murigeria ina nensome ujumbe chonsi era Soko TV bwakire aide ninche bwakire bokiete se Ninko iwete. Hello. Sawa manchito murigeria naboko nyara kuwa kanande. Eren Soko TV bwakire. Bwakire bia. Oyombura basi no tera jeremia
Professional rero waikira. Ona kile kaya kana mwanzo wana bona message ngoleka. Bona ngende yako katandi bonjali document ya. Na makumya sana. Na ande bona maze ntwa ndenda yana abagambe ukabaleka sikweli. Abararire kirasi. Abagambe ukabararire kirasi bona bando maze nango kunywa marua. Ayenya sore ko ne kwa. Abagambe mama ndena mama yedi. Bona da abaruje bakaba tuzimba tujibeza juzi bona juzi ngo sogira munyakura agera bare. Nchacha gitego soyi. Shiri busatu. Tali mwanya bantu kyane yakole gigo cyanya sana. Babu watu wachukuru watu. Naenda akiarula kana akia bantu watu ba tena ndo watu ndo maana ndeke namba watu mbo tere. Ikirezo kyara to bosoko ese kusiye to bosoko bonna sana. Na maine. Tukigerwe ndezonga stamus possible. Asante sana. Nakuta ketu kolegia. Na ibo igotwara ubitit kolegia. Monchito murigiria kwa igure yakolegia kolekane tali chinsemo cha suneka ne kyobosoko nande professional teira tabiringa tiga tokegikirie nande abantu nabuo konyoranga tali mwanya bantu lakini no monchito murigiria mwanya bantu begete chianga una nabokire dia nande mona barura bakonyoranga babokire kwenda bali mirimo yabo kurende tumaitinga ningi kegocha kyababwata banyara bagokora ibintu binebyo haidiana bwakire omwana womongi na Jasper Nyang'ao kewaro kurwabo kyamboli amo na Jakyo ye nabana baibuna MDM Christine Nyakirario Doreen Kamam Wycliffe na Mokogoti da Maclean hoino mtoto mwe ujumbe asante sana mwana womongi na Jasper mwigondo chigega sense muyendo manjito mugira kurekonera Paul Bosire kwa sinsemo charo isambu autebanere no alimi yumurubiryo nande nigo inkogi keria ekole kirikenya tikekoreka na asechisemo cha sunika nande boigo ebintu birugende okora gusi kagetenga tukaneidye amasabo machito moyeria Paul Bosire rautebanga tukaneidye amasabo nanda maina nalinga omogusi tukaneidye tugikiriye ibintu binebyo nande tubeke orongongoro itasamasabo nerautebanere Rollins kurasi semo chiya chamaseno autebanga nkwani refund sponsor getasengen Soko TV no morobirian Soko bwa kire eren Soko TV bwa kire ngoko na lere mambi abono Wakiro mwana mndoli zangani bokiete pi oyo na hapo mwana kumo na ajatfanya na ziwa rwesiza mjabuti ngule mwana jaki yawe kaki nyasawa no gogusa buta ikuli yomena yani bikora bya korekanira sora bomuruti wa buti ibire byogo buri nanga itobo kya situbiseme tukama kerabo kinkiki nkeke kyabere guse yani eke kora bune kiyabe tabana bayite tubo mayine bamanga nabantu bali tabarabu njugo sabakwa ne babu ati abana bali bwangu mbakora na umuti kirine gakora ikibe ayina cya tubo sabakwa ne umate kiriri yani ni unyama mani sasa hiyo naye ndokyogo ichania aya nabandi rendo rocho umuntu utabukanire kurwigari igoro nani bakikumuita bataite bamukore pi yani bazaze bakore pi yani kibona ati umwana umuntu diganya saite ime yabantu aba abantu bali banya bali yaki yabo asante sana yamono mwana umuntu naye boigo twari tukurigia asante manchito murigiria kwa igure abantu bamintoti bagokire nebikore bigenderete kwene kiwasorongoro iturwa gusia otebe Soko bwakire kurwetono umwaga mo Peterson Kibwogo niko ndani witi mama watoto ukorwa nga Ruth Kemto pamoja hadi mwisho mbate nambe yo moyo manchito murigiria nyari kwarigania asensemo ya maya Soko TV bwakire Soko bwakire Grand Dennis ngakiti bwakire mbokie tibuya korona guru bwakire akabokendo karakunkarororo lakini nika weta tuanalire na maene ndogocha batango bokendo bono bwabukire tigatobera nyumba hata umutinyo yo gatano na kabere goika tubeke kisweta kabisa oika tuntube kabisa nabere igo na maene ngakikuru narobi yabo Nairobi mbiere ngusengu metinga ingoyo chieta gasoe metuono gusarie bintu bono maite inche botambi
bege kore kende yonse ge korugo kyobosari injeni ngo keyikeri kengima nande tima yetingi ge kogera gaki mwanya bantu tuchake gunjukera goita abana bake bobe sana ibage ryo kugutware karengere kyugo goita umwana omoke ikiga siendo okore erago konye na maini umwana omoke botambe togotaba aina maraika nande karugo ito umwana omoke ayabono kwa nyori rukuragereri myaka yonse chuno goitirira ikaria nyasaye maini igo ege kore kerinje na kegikeri nande gento keri kege chetti abantu nonye nabagusi baite gento keri nkibage chetti bintu kabira biri buna intu abagusi ntu anye kokora na maini ari na mashetani akire timedu gusabante baso iri chiruminati umuntu okogenda kuba ngenda abana kwaru abana amangana mabisana ari nande tu agikere tikero kenda abana bagasire bisukuru abana bigire dikeke wato kamwe mwana achitaka ngendo akatuka chibando nande tukara agikiriye kore keria tikara ira maguru make nande bone ke asoire ngana yogo cyane sana ndio yose ke kurukubo sari injeni yongo kegikere kabisa asante sana nande bono yendi yuko bumonte kabiro ya tumachani tumanyanga muntu gete nere kuikatomwe gesusure getindi na maini ya asante sana kina Dennis ali tukulegia na hivyo Soko TV bwakire gaitenga ni bwakire bya bana basi Kintu tumanya tenenki paito wiki abere gusiye tumanya tenga amasabo tubeka amasabo abakambe baito badabanga be korobuneke kije akorekane na ariko tubike ngani ya korekane raundi ya kabere bono tumanya kije abere gusiye adiano mito tumaitira kimo chanda soso irire lakini nabatogana iritwira nemage gatwe bolinga ninki kerie kyabeire na cyumwana mito diana tutakira amasabo ga kintu takira amasabo no umuntu bakubona icyumuntu umuntu asamacho person ewe ege tugete cyubusuku bono ingaso buncho kero umwana ureke wato umwana ura anta PP2 wato just imagine umwana ure kitia manya very painful akintu manyito abantu basere eliminati bono bakali kuru abana basini no mwana yikalia nyasaye una adini sikandi akone yani umwana kimwerere none bukwego tabangu umwana ne yika opte nyasaye bobe sana bono tutakira akiama sawo nyasaye tutakira mosabo iga nyasaye nape kwibira robito bono entunto chiese itero chibuchi ngita abana basini ne bago ito tutabanga ke koro ne grande que ana chuka bire tlatwe kama sauto be ko bolendi kubeko bolendi metinye be ande ke koro kiri kina te sim ngana kya koro na sabana ba bobe sana yani yo kuna ituwa ndo baibuli ne tikege koro machinda tiani na maini na ndo chabana bono mwenye za kidiano minto kuna yigate huwa to mwanto kutakona mwana bakafa ko kino sabana bande ba mu bobe sana yani ba utulekero kuba na maini ampobe sana tegambe ke babere ho kana kinda kiyaje ga interview mugaka araole se kongo jiro yoro musina mama cyo sikike ndo abana batatu cyo tibi ni se babo sharumo nyoni rochasteni kina masati cyo tibi yabo teke benso ga kimbi ya munu ba kitega gufite kama sabo ba kya bana ba mindo abana bose abana abayi mwana ndo kwe sitari ngaras mu mwana li ana boyo na maini mwana ubu arro no mwana ukibatia umwana ubu moro mwana oino yani abana bose mwana kero wito mwana cyane bobe sana yana so kumbye bwakiri asante sana panchito morigeria kwaigure abantu abangi tibagokiri nonye kwaigure na oyo mitobana basi akwanirega korira tebiringa negento gekogera kya sana gaki ndo chiboiga batebadiane gento gekogera obutwambu bwaba nikibese kigendete kurwegwa chia politics sasa omanchito morigeria bwateyo moyo na tebire yo moyo kinenero yo moyo bono era Soko TV bwakire kamati bwakire bado ndoralera kamati mbokirete mbokiete byarakini ne ria mangana atakieti bu yaro ona mangana garaba tibu ya
abantu abatinde tawa bo bolira abakungwa babanene banyolire ng'abana nabumugondo bakolema libori kamati ona wakinje no kumya karana ojo mutu batulia kolana gatimbwa kana kuliti ngusangana omwana oli abanga baliya lakini manyanga abantu bali kibamwetale ne kwamba ondirinya ne gatigante aba namo bataba nango taba wekera kinye manyi abana baliya nebikira nitigo kora mangana ajya ayo mate kala wotebe kenda mudangu kwana iga aya to gandra to kora ruai nyota dia mangana yo kogokya que yo cuando que hay ver que unime una cosa más de una utiringu una bantu batagete tingo utiringu abasata bali baragere ligu kale nakale maine kamati ekara baragere ligu wana ane so ujamo mbele kuko babe batinde to babe batinde abantu nenda tawai kinjeni ma tengo mole mta kuna ro para to kuna kelio monta ku para ngati de rakini atako kosomera muaenda muamwi vera kubuni to bia ayo mjene ngobe sana washindwa siri tajaje tondele mwa utisa sibona ngati wabandria tongana ne tindali kende na batapata ewa asante sana kamati toki kereje na maine kamati Yamana sana. Na itwere. Tunaita mkwaiwa. Waitire. Mbia mana. Asante sana kamati. Asante sana. Aya. Manchito morigeria lero na ireri baga sana. Kwa igurenga egento kirigia korekanitu manchito morigeria negento gyoko gechina ndimuna kamati atebire tali montorara maine tali montari kiagara abantu batakomaite imbago chagogochererego ngatiga torigererie omwana obando mwanjito murigeria no mwana ogokero konyoranga omwana bwe jirani nabwo atomo chando inyoranga omwana ino yogo mwanjito murigeria cyaturaenda asomo tubokwita ikemo toira netunya tugusanga asensemo ya mayanaro na kumanyangani kiwekera boniga kende tukwerekiwa kurwa chinsemo au mwanjito murigeria Eye Nensoko TV, uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Toa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana.
Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Nuganite betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigari yenke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe magani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechimburu. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisini namba 0739697855. Kwa wale kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Na Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaro kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi Christmas namba 0706380913. Betami Rehabilitation Center lichibulio gukora chingatale ichiobutindu. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Mwanjitu murieria asintunde ya kabere ningo tugora swa sensemo ya mayatura kumanye gateri agendete kwene kiwa kurwa chinsemo au utameni ngo tibato uchakira kurwa se county itu ya Kisini county ya Mira itomenya wikira boninga ninkirike gendete asorongo gora gusi kinga kitogendete ukwanira igoro yabana babiro mwanjitu murire babete bagusiria magima basenchira bututukanu na togoswa asomogano yo
nangu chaka bene niga mayanda abwatire nsase kinyorokya bumakombi bomolenda yogotoka ime wodi abo molende semo yobunge yabo nchali mega yabana babere b'emyaka 5 nomo begredi ya PP2 kokagerwa gotachirwa ensena goitwa goikogo kwa gusanga n'abayibuli babana b'umwanchito moligeria nigo borogetyo bororo bonene na kugania bwene bwabana bo babira serieta Bahati Amona Stacy nigabanya nyimbo boigo bagetasi nseme cyo na kuimokia mebere y'abana bwika senkendo chinga kibo tukibwacha kiwe erikomanya na konekya ninkirete ogoitwa kwa bana bwika gusiria amagimabo Ibirere ebi nigo bigotoikia ase chinka chiamate ibere ekio chenyorire ogwako konene maega yogosiria abana babo abanyaruka b'emyaka 5 noyomo ase nchira yogotutukano ase kageire una nigo batachire twinse na goitwa goikogo kwa nonya nabo nigo mongina Faith Ondimu amona Juliet wanje bakoerera asobwagare naki banyorete orobotyo rwe ringi n'umwana agukoba ukinyumba ndirakura bero neregareti ingo ikaga igapara kanyora abantu bayicire ngoburi ndimo icorerete chire sibenti saa 3 ondebi bagondebi yaya pati tayo sitese tayo ngoburi ngayo mwana tachi ande saa 11 tulikuwa hapo kwa nyumba, walikuja na rafiki yake, nikawapea chai wakakunywa, wakatoka, wakaniambia mami tunaenda kucheza, nikamwambia sawa. Wakatoka na mimi nilikuwa nimechoka sana, nikatulia kwa kiti nikapumzika. Wakati walitoka hawakurudi tena. Vile walitoka sikuja kuwafuatilia wameenda, lakini kuna mahali walikuwa naenda kwa aunti yao karibu. Kufika huko kumbe hawakufika kwa aunti yao, ni kama walichukuliwa hapo katikati hapo. Alafu ikafika saa 12:30 watoto hao wakubwa walikuwa wameshafika. Nikawaambia sasa enda mlete mtoto kutoka kwa aunti yao tukule. Mmoja akaenda akapata mtoto hayuko. Akaenda tena mahali fulani kwao huyu mtoto mwingine akapata tena hawako. Nonya magega yokubarigia asegeka na gwako roboti asegeta seni ky'abanyanyimbo gya Suneka nigo moelyoye banyorete babekire egunime baitirwe na korutwa engorime. Wakaniambia twende kwa kambi huko tu report, na wengine wakatembea kwenda kutafuta. Sasa kuna mahali hapa kando hapa, kuna mahali fulani kuna shimo. Kuna kijana alikuwa ameenda kuangalia mara ya kwanza, akaenda tena mara ya pili akupata kitu, akaenda mara ya tatu, roho inamkatatu. Wakati tulitoka tukigawanyana, kila mtu wengine wakaenda kwenda mabol, wengine huko chini kwa miti. Huyo kijana tena akaona acha nirudi huko tena. Kurudi huko ndio akapata gunia zimerushwa huko. Mtoto mmoja ametolewa ndani ya gunia, mwingine alikuwa amebaki kwa gunia. Boigo nigo bairera ogosemerera kwa bana babo asama tukabosio chingaki Juliet ainekebuna mwana obeire kagokoria buya asense moye chisemi na nigo aregocha kubikirwe gutwa elia gosoa grade 1. Mtoto shuleni alikuwa anafanya vizuri sana, hata madamu wake ni jana aliniambia, kwa sababu alikuwa amefukuzwa school fees. Akaniambia wewe tafuta kidogo uje uongee na manager mtoto aingie shuleni. Mtoto yenyewe alikuwa na akili vizuri sana, alikuwa na graduate hii mwaka aende grade 1. Omo MCA bwe wodi ya Bomulenda John Ombati nigagikiria egekorekyo na kugania eserikali kuimukia egetambukiro ni amateyo konyora oboene nigagikiria obotumiki bwa mariogo yogotindia ekikeirire ogoikiranirwa kwebikore ebyo asabori abana inchi kubwaterana elyo kubikora aba bakorete egetendekeiga nabo toroche ng'ano babakubwati kuncherende yonse ekiara ntobwata abantu baito bamurambara ororo bakutara butuko na mogaso goika bababwati iga abono no koigorera kisungusungu ira ne akore gasi yabo ne gwenerete nande nare
gosaba serikali kera arore ng'akisungusungu yansire gokora egasi yabo onye abasikari basinyire gokora egasi because police igera almost inside all just a kilometer onye police mba konyara gopatrol batokonye bintu bune sune katwabere to complaining enyasore yaichwire sune amma enyasore yaichwire abantu banyure bakobongo bwasariki abanyanyimbo begetasene gyasoneka nigo baire mebere yo asenkendu chingaki obotuki bwachakirigwe bene gingo ripotelia egetaseni gyensoko kurwa sekenyoro gya bomakombi bomolenda ewodi ya bomolenda ebunge ya Bonchari county ya Kisii elietaliane Kerubo Frida Mwanjito murigeria togosuka mutweni gabarayibe kansa ya deliverance gutoka imeyo mochie omogonga semo ebunge abo machoge barawe county ya Kisii na rubeso kirienda kuboria barayibe kanisa barayiba abana siasa bari bakoriga ebirogo AMNC anene mono kurwa sorongo roito rwagusi kwene kyabuna nkubeka baro molembe chinga kichonsi asemiga ya matanga nabigo ya gisiasa ningo batebire boigo abasai nabigo bababodi batiko tumeka senchirerembe kwene kya chiburaburu asemisangekano ya gisiasa Mwanjito murigeria twaturategera chinkwana chabarayabo bagukwana se chinsemo cha mugonge yo gutuka se bunge abo machoge borabuye county ya Kisii nigabara ibekanisa ya holiday reference yansemeyo bagikere bikora by'abarayi koleta kibura buru cinga kicemesangererekano nako basaba kwenekia hobo twara rucinga kicemesangererekano eyo Marieta nenguruko enerio yose jeno mwaka bwe kanisa holiday reference mugonga jaji igento nare goteba no morembe tware gosaba unaitwa baraibe kanisa egente kenene ekeraba byongosi ebyito bigendete koegwa mabaga kuchasa matanga kuchasa gisukuru kuchiandons tigato barorere ko bamaye abaya kero monto aho ni kisera giaye oyo tabu atikende ayati konya kogenda asogotaka goitere kenyinga tigakogenda asogotaka koreta mangana ndara makongu aye motige akore gisera giaye akora agende uri buanje tena rugo je gotoka asige tena ayogende maleta nenguru pastor faith bosubita abantu abayiga termo miranire nabo teba ko tema ko batabinga barabumba muraba mino nabaisike ba mino abasaya korekana gutume ko bube asokoleta kibura buru ekyo nigo mo bishop Erikana Teto abolira basaye gutiga gutume ko bube amona bana siasa batoko saba mono omwamono ebichana motume kwa senjererembe mo baso kwanja gotume kwa senjererembe tigatwanje tokore ayara marunge tabadali obo mungu ago no butagete mambye mo especially ebichana tunawataka ziko zijazo no 2027 yoka tubagete momenya matuka mange to baso kwa babuna chinze chiri kyabeire ndende kujaka kokore bintu kujaka ko bari wanga yeli munense ya Kenya yabere amangana ya igakonya gokwaneka ngaba muraba iru chinungu bairu chinsara lakini buna intwa baraibe kanisa ntorarora na gutibidisha nganekene nasensemo ya bana siasa obagutumika chikanisa soko kya kibesa elikora lya kiganga kyabo mbanyara bagotebigwa ayaiga mereta ile ulete ongo kwa madhabahu ili mtumishi aseme kwamba watu ni wako watakupigia kura yote. Sisi kama wachungaji hatutaki hongo, maana hata Mungu apewi hongo. Kiongozi yeyote ambaye atakaye enda mbele katika nyumba ya Mungu kwa unyenyekevu na kwa moyo ambao umepondeka, Mungu atamuonekania. Lakini sire ya kuenda wacha niende ni wapumbaze nitoe hongo ndio hii sehemu hii nimesika watu ni wangu. Egesa kukyomo kusiasa gekeke tambe nigo kemanyuru buna egesa kukyomo lembe nase igo guiteria manyinga yoyonde nekebekenene na inde chimuma chimbe. Kabila la Wakisii sisi hatujapenda damu na kumwaga damu hiyo inakuanga ni dhambi kubwa sana kwa Mkisii na ninataka kusema ya kwamba tafadhali tunasema hata kuna wengine walikuwa nilisikia ya kwamba wanasema wanajua wao kupigana vita, wanajua zaidi ya vile wanaweza kuleta uchochezi. Nataka kusema nchi ya mji wa Kisii si mji wa kuleta vita ama uchochezi. Ni mji ambao tunataka kuwa na amani na tunataka kuishi katika upendo. So tunawaombea amani, tunawaombea upendo na nyinyi mkaweza kutimiza hiyo upendo, tuonane kama mandugu na dada. Tuondoe uadui na chuki ya kila njia, tupendane kila wakati, maana hii siasa ikiisha bado tunaendelea
tuishi kama ndugu na dada. Kuripoti Rigeta Senigian Soko TV, Ncheri Tanaporinaris. Kama Manjito Morgeria tugosika mutwe abagakana bangina kuri waseture tia gusiri twigoro nigo bakiranta seciro ya Kiumbu na gokoro muyega bwa masabo asabo nchuli abange becire yo banyare tukoba bagwesokya na gusaba mabera na kurwa ogocika bona bali bonsi babete bakwirania obusalia gusiba wikirania obusalia chingaki abarayibarinda mwana inchi begeta secire yo banyare kobekwa byara nabego konganywa limorioka kurwa chinseme cyo Manjito Morgeria katuranyora chinkwana cyabali banyarite bagokwana buri tkurigoro asechirejo ya Kiumbu Munenchiremo yo gukora makwa nemechando kubwatsikana nego korwa ya Kiumbu chinga kichibura buruche nikiwali tukuri alinda mwananchi Nigol tukuri rero abagakana bangina betureti ya gusiba korawa no myakerogobo araka matundra abasangirikana naboncherya asechirejo eligo saberwege korekyo Mora tuanjira neneno ogo bebe rugati yeito tokora mayana nenya saatu abere no tabretari anye tukabere netibono ogo rugati yeito niga marandia na masababe na korwa na barandia eri koralyo morembe tanga niga kwini ya sai ngambemo asingi ndio tonenta 20 gega no morembe na singi njo yogo tuena nonye ne kretinga ki kiabele kingongo na manye asamangina alito komao kolembia sana keunga kawangina alimatena amaliga gaite na yura mama na rekonya matoke kaso Wagner was Sarasi. Amariko Gavototeria. Namba Sesamiye, Barimago Koromarembe. Egeko Barabu, Navaruku Abanavanyasa. Igomorembe. Nebukwego Teva, Igomorembe, and Lutuyanamon. Korengana no mugakara kamatundra nigaborio ndo bwensi okuneto mugaka mapinduzi oyo sirito bugimabwae abaisokeri morioka na usaba mabera bataracha konyora mangana mabe omwana oyo gwete korwegari timazisa gwetega akanyora abale bakamususura kweli omwali akago igambate bike bisi Anya kwa kune to montoli okwete olia. Anya kwa mo ndeta na kwa mo ndeta de kiara kiao. Oli gingira yo kwa bebe. Utakiona. Mai agara kwa ndati de kwa algo basi kusai mleti. Kusikiri na namna hii. Aya inga kwa kanete awaga kawega wantia. Elinde watuan chani. Amana walimaito. Waigia masonsoro bwango unamwaka matundararia dekebegeta chikoba chinga kechiboigo nigo manyakirogo omwamugusi LTH Council sa George Nakundi aganirebisa kubyonsi byagusi gusikana erekoreta omorembe abanyaribari abagitutu n'abamachoge n'abanta bamo egendo lyatoetaga n'ogwakecheki abagaka baito ba ACDC Lucy Council Vedas ase okurandi omorembe no tukere gusiye ito na bari bagukwana gutiana babasi hanyuma bakuri ayo tabenda tiko rusomonwa wo mugusiye itimo baba omwana na asirete ngorera tore na magombo tore na inde to basa kubeka petroli asomuriro woka nigo ekerekyo boigo baraibonsi ba boriwe wesokia na okwandra igoro ye korekyo na kurigari chiburi keranu igo bakwametera abagambi baito MCS tutali kuwe MCS abajumbe baito bamusi ilakaro wakwa negoro ye ngane abagaba na baito babere bare isi na yamine
tiga bakwane rorere aba sende tabaito bare gare tiga bakwane rorere aba women rep bare gare tiga bakwane rorere ndundo ndo abete ilia lakini ne nombo waliwe kanso tati nabarabuna bagambira bakwane asebo nabagakabo nabangina baigora bene chireyo nakoborio bonchire kogendra senchira ya inkia nataka be symbolize ngejiro matunrambanye yorara ne kanso amona bangina bakembo egendera abantu babe free ko bagolie bintu byabo ebibabwate kwanja na tole bono kuripoteria Ensoko TV kurase chiro ya Kiumbu ime yebungenya ribali chache county ya Kisii Chepethwell Machin Manjito Morgeria tugusika mutwe byombe byabagakaba mwanya getinge Heritage Council bakorogwa no munyakero babo George Nyakundi nigo nabarobeso kiriye kuri goraso mucyo onyamira nakubolia abali bonsi baruteta magena nabo igabande kubaterana n'amakweri besoke nagwe sasirasi batebire ningo barachigotaka bali banyante bakora ibikore bini banyari bagwesokya nagusaba kwabera kuri ne tukiri batebire onde wensi otanyareka gwesokya Manjito Morgeria egesaku kiabo gusege susuro nkero kiranyare kekobakero Manjito Morgeria turanyora chinkwana cyabara yabo ba mwanya getinge Heritage Council umbu ya itebe una yarenge kare ndutagetikisegi kirokyo twachigikeirie ngoro twachigikeirie asiri tari ngoro mwesteba ba twachigikeirie Marieta George Nyakundi munyagitumbe umunyagetinge Heritage Council lero no ture nabagaka ba munyagetinge twachase umuntu mwegesongo a consultative meeting to discuss twerera mangana abete gusiga amangana abinyokire ensengima nabagusi babeire nyagetiara bakale kuruta abantu amagena bakale goita abantu gucia eri neri gumba liategete ekiagera egekorwe ekiabete keumbu tari egetangani abantu baita bamura baito baitiru lakini injanya goikari gumba liateke buneri liategete iga keumbu egento togoteba nkeri na abantu goika bamanye ekero omonto aitiru akure kare omogusiga are konyora omonto rikori okwete gare goturito omotuba oteba nebirecha mbi mubwatia oyo moitete manyi ngata mubwatia bono omomurondo turunganire korwe gario akire para abantu bamonyorire likabago ligirito batube basire komwaka chinyimbo eyu consequences inchiro ekiagere kero gwakorire igo ebirecha bya makweri byakobwatire egekoreke kiakoretwe nekebe takoimukia maberera muimukie ebiwora na matimo ne chinsara mokobania ayo koimukiri ritimo koimukirigena oyo gwaka ningo gwaka egekoreke kiabete ne egekoreke bemono ntoko getaka na bali mwakorete buna kwage korete ayeburia ebiekano na asore oraire maretinga egekoreke na korete nekebe ligia basonsori na mberu chiankabi bwesibie ekiagere gakoreke mwakorete ne gakoreke ekebe mono ntugo tugusaba gusiya ito omorembe no ro tutagite ekiagere omorembe no ro insika yobomenyo ligia abasonsori ingane mwakorete nimbe ntutagiti enyombe ndekebenga omonyaribari igarege tumubasi omubasi igarege tumonyaribari igona ariko teba ngondi bwencho bangainete akabatebya akabashiringi 10 bakaruta magena na ende bagoteba ngagitono kiana gukukabere omuntu ogure kurwe gari gorokure naye kwa imuka gwacha akagoita igo kware ko kwirete ngwachiete gose ukagenda kiage ukarigitwani ugasonzoru gose gwatige gesakukia ugia kukiaera onya waitiro yo mino mubasokano na ndigo mwari gocha mwasonsorana asogokorerana ebingwanzo biko banchania egere amangana amabibu nayo osio tagenda achikobaroro ebwana tobwaterane tunyoko bokora repair lakini tali buyo mondo kurusio bogimaso yonde ekine kebe no ene birie kana tengekine kirana kira kubwati bake nyomba yawo baka abana baka bachukuru na ndese kotoka gosenga umuntu abeire
nesugu gose toratebe ribetu na ndiagere abanto abange babwate emechanderi babwate ekiagera ebinto abanto mbare bakurigeria ebinto nabenka muna bono ntwa bagusii tutabwenete kuraumiana mono gose gutagurana intwa abanyene asa abanyene gose kuruzani chianga Manjito Murgeria togoskana wekase county ya Nyamira seritsko ligoro nigo chitundu bari chirense factory ya Kibirigo cha Nyamokeri ya Masita kyambere amaronia ya matunda nigo cyasire tunechite chiratiri chikorenge cha yabalimi nyuma ya batarabe gose bataratumia chiratiri chiriche bitaseni byabo Manjito Murgeria ebyo batebirenga nigo birachikuba konya haba biremi bekemere kigicaye kwene kyamuna chikiro cyabo chichiriko nyara chigosira goseti bari konyara bakwiberwa Manjito Murgeria ogira atiga kuba chiratiri echo igakorigia ekerogo kyo boseneta se kerogo ke se county ya Nyamira oyo korokwa nga Jeremiah migosio Manjito Murgeria torarana kwene kigati yali abetega kwene kiwa awuritskuri igoro otokonya batora iga yakoraki abangina morojo bano Mone chonjo no moshimwa seneta migosi Murenzere ya moyo kenania oboibi bwechikiro bwechae hanire mona se county ya Nyamira yo koriye kero kyo seneta se county ya Nyamira moskechere mia migosi litskoria rero habwatoka chiratiri gocha sabaremi bechitundu bari cha Nyamokeri ya Masita Kiambere nari amatunda ekyo chirense ya factory ya Kibirigo murengera ya moyo kwene kinga nyuma batararenga echa yabo asomo karani nigo bakorenge yabo bene kinga chikiro chiri chigosoma seratiriye yo kosoma chirebo igo aseratiriyo mokarani ntonte debateri bari bami moshimo jana mami gosi nabaletera anto mago jagaiga amona mosoti tobare tere eratiriye mwayanjiranire eratiriye ya talibise gitwale tatundu bali ino gaiga ose talibite na twale tororo o twale ta gaiga asengencho yegangera yogo konyo more yogo konyo more amachama ni umotoko ya ojimura yegene otachia bweratiriye gana indakoro bagukwana kerekyo niga bari mibere irenga nigo batwaro mwese asekeria bagote bakonyenga nigo babire bakona cyo chikiro egento batebire siro yo moskechere mia migosi yo koriye kero kyo neta nigo yabere ngencho mono asebare Mosite yino eri ngakyaba batale koligeri baya mosite Ndio kwa bagakora igitimbe bacikira se tindu bari raundi nachaka go kumingembe ebe bango tokere tundu bari nkori rama ani nabwate amangana ari ari tire cyakweresa nga ebintu birabisarigete ngakyase moko genda momote ngatikanya sa moseseni naende obongaini boli nechisemi boli bwa Solomon boli airu Gaki arwaroro nyasa muziseni toko tore chae onye kenyo uika kilo 60 bona iga ganya 80 paka 90 gatiao tigamba tebinga oyo minto migosi genta konyire negenteke nene ege kogorwa swa kachikire chi 20 omwako magima nigo konyone chikiro chinyinge sana ndino maenenga ngo bakonyere ege kogara Asipana nteramba nkaite moigore chinkumanga mapadiriko nakaritaki na ase tuana nile kwetani chiratiri chemerongevere obago tuakiri chisime batadabinga gati mwakariraki mwatokonye ase konye ngo pima 10 rero ngo pima 19 mpaka merongevere nonya nigori beralitindi nigori abwatanse mega yomokarani kurwa se factory ya Kibirigo wikase tundu bari yari amasita asanyore kerekyo nari eratiriye yo yare kwena nugocha sabaremi ase engusanano yaba wika omokarani oyo gotiga gupime chae na kogenda eriyo ekiro ya eterengwa korengana nekire yuenyi yaretwa Karani inkongo pima nombo ni buacha yata nombo ayataria moge tumumoge yani tumumoge nyai to kumanya ngine cha ya pimo go somo
Okay, tigara la pana kuna na yo ya na ratira mona asensemo y'abagereria bechae bakorawa na Peter Kinyonsi gati y'abande nigo babwata yaiga era diriyene ke moni ni bosi atorete nwale no molemi na ndo arode molemi tata tia chake koruyegwa koru grassroots ata chifa Jones nkebiri goyoka ebwate monster tokaenda sabara ibande kuna abasena tabaregati abayimpu baregati tokonye tubwate abantu abade mikibetsa cyabo bakakatinyonga tokanyoro mwana yokorokwa engati yenjira yemo yene kiweno yokoriye keroke boseneta se county ya Nyamira Jeremia Migosi uyo ene kirina abare mibecha ayengo be kwa bare bosio anene monasa maganiabo kwenekina ogwonchokarania na kwena na atira tiria tundubari se county ya Nyamira ngo chikwene kinga omoremi tarigo chako na chwakire ndeyonsi ase amangana yecha ekurwase etundubari ya Nyamokeriye gotoka ase factory ya Kebirigo ase bunge ya West Mogrango ime county ya Nyamira gingo ripoti ya Ensoko TV Retira Nyarike Steven Embonde. Uyaboro sana omusakito Steven Nyarike mbone kurwase county ya Nyamira yantokera iguro manchito murigeria nga eratiri yakire iyo yakikokonya abalimi bekemerikirigie cyaye utaratumia eriye factory eriye korento kurwase factory wikasetundu bali yago bono nigo gochikoratumia eriya nyarigo korento manchito murigeria tuchikora gusenchi chikopwekana igonga ndochikora manchito murigeria ndojana kumanya korento gusika mutwe munyakirogo bwekama gya Democratic Party kigekora nga DP county ya Nyamira siboigo haromo konyi bo muri Kensengima Freddy Kimotio nigatebirenga barabo nigo batigarite NCM ya United Opposition nabigenganga yabo niyo kwenekya buna kumosira bare uyo korigyo burayi NCM moske Dr. Freddy Matiangi mwanjito murigeria tugatura nyoro roboti rwabara yabo Njasa Malita Frederick Mution Chava chairman ya Democratic Party of Kenya Nyamira County and the deputy national organizing secretary operations in the Democratic Party of Kenya. As a siasa mnatoa ndete siasa into Democratic Party it's a repro party na ende toko welcome on the Bwensi. As a party and I strongly say that we are a family in the United Opposition. As a party ito ntwe ntubwati magana andenga ntubwate go fefo monta as a party we welcome on the West Yola ka just a party nabo tokogenda achorwe abe candidate ito igogurgono to can be tika aspirants party in Democratic Party as to what leader ito Justin Bedan Muturi or a party leader ya Democratic Party of Kenya na inde to tuaranga to what upendeleo ende yosu chia so the West to very much free na kiago the party ito group Democratic Party of Kenya into uno mugusi as to abeta tika tujoin ya chama ya United Opposition Party sababu no tole mano itumatiangi no are United Opposition igono nya kero to gotebanga Democratic Party teri ngetora against rose etora against Fred Matiangi no mugusi United Opposition no era chubiri no era United Opposition no Democratic kire igabantu baminto tia tuchoini egera tora sia serikali ndo basa kwa isiko ya serikali kia ya areka nenga United Opposition korosi ya serikali ndo basa kwa rusiko ya serikali manjito murigeria tutigarite asensemo ya siasa boigo munyakero wiki magya Jubilee county ya Kisii Peter Kanga nere nigabeire maminchane nkwana yoyo kabeiromo Anton General Justin Muturi igoro yobora iwense ya Kenya asatebire buna ekerenge kenene ne nase ekerenge kenene nase Matiangi Muturi oyo okwana buna nigo Kalonzo araje kwirukia bendera yobora ibwa Kenya
kurwa United Opposition akanga nigatebiro Mwanjito Mulgeria nigo amangana amutuli ale mamicha neri chikogonga oyo bataitairukie bendera no muske Dr. Fred Matiangi nandi nigatebiringa enkwane yo ya Justin Muturi teria keno Mwanjito Mulgeria turanyora chinkwana chabrayo de erebu no monto birine birengera bya yakwanete lakini rende nenjengo chaga igakomanya bagusiba minto alia na mangana a Justin Muturi yakwanete buno monto bune birengera bya renge lakini buna to kunya kwanda kujimutua into buna United Opposition na inche bune chairman ya gusi engima igonte keteko tebya antu amintonga into buate enamuna gose formula to kuchagua flag pair ya United Opposition ekarato goika omwaka ogoja tokoligie president abana bali besokia ebyombe biri byesokia asogo chakogi kiria mangana aria na korobekane para egere tonyare koro kimwa Kenya ngima na mugusio mugimanga gento kirinto gianchereti na ande twakegikeiri mono na abapongesire mono bione ge biasara bia keumbu igobite nine abangina bali mbiri gosakire tari baroboka baumiete ndio abangina bali barete biasara biri garia mbale ba manufacturers ko rumogondo baoneria abangina balia abangina bali baruwa bagenda. What about bali innocents batarenge gali para korobekana gose goitana bali so biasara bikirete leaders come out strongly and address this so that mochene moiginaiti ebiasara bichaye kogenderera tutagete obumene ase omwana oli okorokwa mapinduzi oreire boniga mocheri otigeta abana baye abande bali kisukuru abande bimwerera bali nyomba numonginoye oromoke na ngina buna mwaroche akorera mapinduzi obumene bwata tumanya no te culprits bali bakoleta manganaya baite tumumuroria mbabwenerete bairu kotini bastakiwe as Mulgeria bigeta sengen Soko TV negatialto sangire naye mabea yabono kolende gatinarorire bagukwanira bono Mwanjito Mulgeria nekisegi cyage siasa asbagende to kwanira igoro yengana yabete asense milia kyombo igonga Mwanjito Mulgeria tuna omugusi enche buna Diana aibuna tomwana onsesore emambia bono no bwate jukumu yokwenekya buna torigo tumeka senchirerembe ko turbania omorembe kinga cyage siasa gusiandonsi Mwanjito Mulgeria kegera togoteba omugusi no muntu mungaini nando muntu bwomorembe igonga Mwanjito Mulgeria tutagane iri tona gukwanirengane ya kiumburio karioka gusenganeye egendete kwirana igonga teba se kwirorira ekiagera ntutagite 20 omorembe boigo ali abetiga korekana suneka twayagikeire nabego kaniro Mwanjito Mulgeria n'ikingana cyo cyane korene no tugokorera gwa sensemo ya maya Mwanjito Mulgeria nentunde yende nigo tugochiko kwarigania asensemo yekigaseti tugende gusanga naye emambia yabono setaikeyemo tuirane tunyato kumanya ninkiri kegendete kwenekiwa Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Sembro comigo magara, muito mais para que tenha semua beta. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Abakuru bagateba amabo andinire kina itongo amachanuchia engenjo yaye amaaki niga gusalie kina Sembro comigo magara, muito mais para que tenha semua beta. Muganda gorgeria Ensoko TV Oboroso Bumugusi en Soko ya kurusa mata makano. Ensoko TV Oboroso Bumugusi. Ensoko TV Oboroso Bumugusi. Ensoko ya kurusa mata makano. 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 Ens
hiyo ni tarumbeta ya pili. Ekinege chule ya gatatu. Wewe yo kobugibne kiderebe sakogwa. Eba koboria kajomongino yego kuona korwa Ensoko TV oboroso bwomogusi. Ensoko TV oboroso bwomogusi. Yani karibu kobegete TV yao nyomba igokorigereria kende gyosi getayo. Yani mokuna nonye ne irio erigereti igoro. Yani mbali kobwa mbabwati mangana agwanchereria. Mbabwati mangana ari okobiza gose yo gokenga ni yo komenterania. Eba gosoki kerikero ororo. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya igiri y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinsimegete nterangete amaraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomuro bere oberemi nobotugi ekeruture semia mange kura saberemi chini gongoro ka pathway machine asomuro bere oberemi nobotugi ime Ensoko TV oboroso bwomogusi Mwanchu murigeria Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago Ensoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia kwenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya erioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi Musi omwancho murigereri niga ruete asensemo ya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusia nyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Ensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango eye Ensoko TV uboroso bwomogusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate
in counseling psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, diploma in teacher education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Etogo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru ali kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima ubi twakirisime namba 0706380913. Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatale ichyobutindu. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Onchumurigeli chiabe chitrista kamera gibere nebere mayaga yense yame mambia bono murubeli nensoko bwakire na mono Diana tata goso sense moye chigazeti liturigeli litororenga ningi kelikere ase chigazeti ase mambia bono mbia kwa bokiro yana bokiro no sent akire nto kirenta itirero te yumurielia omaitentu akwa chinga kiali otorentero roboti ke roboti rundo ikabia ose etoko gechwana nto goso ekaseti roboti ndua ikabia France ngitrende ne rabono ya chire busirende oro lende ngakiyale ngitime ito yasogete kur kumoroko no sometimes it happen ono maiteno sentrende no nyekwa bete gukonge introduce ase amanganaya ndo chota gitenkoro yane yana kubune kalioka kiringa join
Francis okay. Gachanga nande Morocco. Wanchito murgera na noroche, gaswa Morocco. Bono nande indoje nga nchibu kana tiga iresko. Kimina nombi yakere wana likia soire aswagote banga boys have been separated. Wono batigaira abasacha. Oh, the ones who are separated. Nabamura. Lakini tali maina innocent. No, abasacha batigaira. Sasa kwa mabagwatch. Saito kwa na mangi. Kuri no manjito murigeria na netyo twaligania sense mo yechiga seti na turakumanyenga wikira boningani kirikegendete kwenekiwa nchasoka kwa ni innocent ngomba te gazeti yane tumetiko sewo chakana tebe gazeti nganjete manjito murigeria gazeti ya The Nation nere yunoro chentugere kwanira na obochori bari bwichokoreka na sense mo ya Olkalau na boyo no campaign chichigendete kwenekiwa bichayo murayo mukoro neregago umusike huru mu ya Kenyatta uyo kabiro mokonyi bo murayo wensi ya Kenya Rigati Gachagua nabayiga bicaye muri bense manjito murgia neregawo nico batibiyanga ninki kibicechi kigo kwanera gazeti ya The Nation Wachumuligelia kera Diana watebina chigo tebia yale gazeti ya The Nation na inche gombwate gazeti ya The Standard yese mambia bono na anamono tete kuligere litororenga ninki kelikere ase chigazeti tuguchaka ne gazeti ya The Standard semambia bono igego kwanera igoro ya open bribery bagotebanga no kwenanwa kwa maki nabo igebiche kabe kugabo yo oyo tendete kyombe kya IBC akurunga Erastus Etakon na namono mwanchumuligereri aswagoteba chinse mu Olkalau nigo amaki akwenanwa toko genda gazeti ya The Daily Nation asemambia bono ba kwananga nesegi ya bali babwate amalieta big wigs ase ekiminano gyobochori boke ochi okorekana lituko likorukungalia Alhamisi wiki gochumwa nchumuligereri asibono seme bunge bachiko bagachora abajumbe umujumbe ochiko bakobara nande ase amatuka yatigalete bosio bobochori bonne mwanchumuligereri ase gazeti ya Taifa Leo asemambia bono nigo bakwa na talanta yatafuna mabilioni kwa na bale igoro ya umwanchumuligereri egeti ya talanta unachibestia bere chigotumeka asbagateba chibestia bere chigotumeka orode chinyinge sana bagatebanga chibesti nyinge nigo chia chiroro na omubaroye nigo gatebekana kwa bachi billion asege gazeti ya The Star nabo igo nigo bago kwana igoro yobochori yobokibochi kwa bago korekana chinsemo chirichia Olkalau asbagale gateba is a do or die for Ruto and the Rigathi teams mwanchumuligereri nekeminano kibekire asobosio sekiama gia DCP na kilikia UDA aswagatebanga chikambie chibere nigo chionsi bono chikoba chikominyokani elio konyara kwa bakoranga kibako gende boswagatebanga DCP na UDA nigo babekira nete kilibatebanga chinguru barorenga ningo konyara kwa bagakuru n'ubuyoro gazeti ya The People Daily ni yego kwanere igoro ya so strategy bagateba igoro ya umurobeli murai bwense abwate na namono bagateba oyo okunyara kwa bako chikoba gotumeka na kuba urabalia bakurukunga United Opposition libaga yogateba ngamba chikoba bako mwamereli yabo ikirano na rogo soma gazeti iyo ya The People Daily Business Daily mwancho murigelia sema mbia bono nigebwate omugano gukwa na igoro ya Vodacom ABC Absa target 21 billion extra dividends in Kenya deals ebengi ya Absa nabo igo ne company ya Vodacom mwancho murigelia nigo bono chance tibegeta maisa seji billion chishiringi billion shiringi emerongebere neyemo liko nyara kwa bakros tibestiri chikurunga ji dividend korwa Sobonia which shecha mwancho murigelia company gazeti ya The Nairobian publication ya The Standard nigo bago kwaneranga holy cover up bagatebo musasiroti oyobwate omwana wayo siriwe mabwaye niye kwamba karorekananga ekanisa nigo yera na mayega yaye ekanyara kwaba yekwebisa nabo igo nabo kugore gazeti eyu osomo mugano norega igo kwanera igoro ya billions blood and betrayal bago kwanera igoro yechi billion yechi chibesa nabo igo mwancho murigeli bagateba manyinga nabo igo omwelio kuli bagateba nga okoenano naro alese chigazeti echichinene asamangana mamwe asema mbia bono Diana chigazeti chonsi p gotatige gazeti ya
ya The People Daily na tutige business na Taifa Leo echichinde chonse ipinigo chigokwanera igoro echikura kire bosio asense moyo Olkalau chikaro on 16th next week litukulia Alhamisi gokwana barega iganga campaign bonanza mwancho murigereri bateba nkakiende teya abamenyi Olkalau barode eserekali gegotwara omoyo muyagu kubakonya na kubakorera amagendero kibese nigo kigendete kogenda sense meyo asabara yabanebe serikali bagendete ko babagwikirana sense meye bunge nigo mwancho muriri watebanye seme bunga samatuka manga abamenyi bamanyete nga nigo batigire kurwa samagendero bono nigo bagendete korra mwancho murigiriya serikali yagendete ko bage kobeka kibese kinyinge ase orogonko ruo ekera serikali ya Kenya kwanza ejiwe koragwa n'umurayibwense Dr. William Ruto egendete koranga kiekonyara koba gekorigia obonyamasi bwokonyora babwatani kurwa sorogongo rwa Mount Kenya bali bakwamiriria mwancho murigiriya serikali ni watebanye serikali ni gegendete kugora abantu asa umubasoigoro mwancho murigiriya aswagateba kiombekia IBC na kerokyo gekororekana kuna kurwa chikoko chioka kurindege ntonkeyo bagokora kwamba korekana mbabwati chinguru nabo igo mwanchumuri sbago kwanera igoro yoko bunwa kwa machiko yobochori gati ebintu byakorekanira sense moyo Olkalau asemambia bono mwanchumuri gereri iga bagote bachi mattress chiananiru ni mattress chiananire nigo chibwate meuli likire GOK Government of Kenya metungi yechigasi yekiroro mwanchumuri gereri nabono igango kwana bali chi pipe chianyare ko bachigo ikiwore likobeka mache chia ase chikanisa chiskuru nabo igongo kwana bali igoro yokobekwa kwa umuriro asense meyo asaba menyi bense meyo barore chi pole chi stima chianyare ko bachigo ikoro no mwali mwanchu murigireli ensemo yo Olkalau nebwate ase endiba ya machere baikeliwe ebintu bikoro kubwa tomugano unigole se page ya kane aspako bago kwaniranga ningi kelkeroro na abamenyi bense meyo nigo bago na ko bago kwana musbati omugurunga Magdalene Njoki okwanete ne gazeti ya The Standard yagoteba nigo na egwa umoito na irwe gasi na ndo mwancho murigireli ekenege nto kiararekaninga ne ndoto yekiranire John Gathu nigagoteba nigairete mutungi oyabwiye gasi litanga ni kabisa sogwe mabwa yatana gutwara na ande no na abana bagakumi nande agoteba tinana kurugira egasi abichinse mochul Olkalau mangana Italia ya innocent yo monara ukurukumwa assistant county commissioner nerega betega goteya batunga iga chinga kiechiga machiko yo bocholi nabwatiri nande bakare kogenda service yo county commissioner uyoro mokonyo mo county commissioner gurunga miringine na litukolia Jumatano nigo bachie toro bakayegwe metungi yechigasi kuruoro na abande bakanyara kwa bakobogoria bakabogoria chintatere chiyo kosimeka chi avocado abande bakayegwa chi avocado chiri chituteire kurwa se nasari bachiko bagosimeka bagotebanga nenchire ya mu chiko bagokina abande barore chibara chiabo chikungurwa nabo igo emerero nigegendete kubekwa se chinsemecho igendo togotebanga amangana yonsi pia mayato gendete korora agendere ko baga korekana akerobo choli bwalire abana bamenyi bense meyo Olkalau bagokwana dana osome gazeti ya The Standard nonye naye bono mambira bogo ganyo gende chinsemo Olkalau nintasoma innocent gazeti obera somtandao ngagetonye turi koraro mwanchito murigeria onye kora somtandao ole nchira bakwe gasi igasiria ole mattress ole bna bakwe ibintu biya kwe gazeti gote bari tukure igoro chibese chigoiteka chigotwa bunembura ose ko ole ibintu birino senti biko rorekana gari go sibiko korekana nabakonyoranga abangi batebire ntare ko bagari ko igunga omuntu narwete gusia kendo Olkalau
nerare nyora kuri no mugano y'umwanchito mugira boigo nurase gazeti ya Daily Nation nero rigora se page ya 4 page ya 5 kuri nege tukiriba gukwanira Gaiga Innocent candidates yabu bakorigia ekiroge kikyo bobonge umwanchito mugira babegete Douglas Kamayungoto oyukura se kyama kiriya DCP Mchina Nyaga United Democratic Alliance nero UDA Wilson Kiwa Jubilee Party Rachel Wangui People's Democratic Party nere kwa PDP Matenge Mwaniki Kenya Moja Movement Abdi Fatah Hussein akuru sikia Magia Federation Party of Kenya na bego Timothy Kamau People's Resistance Party Stephen Wanyoike National Liberation Party NLP Edwin Mushiri Parts of National Unit PNU kwende bonsi nigo bari kyando mwanchito mugira lege tukeriba gukwanira abarayibaria bono bakorwanire kiro hekyo no murayikura sikia kya UDA huyore Mchina tubaitu Mchina usem China Innocent Mchina na baigo Douglas Kamayungoto kurwase kya makirigia DCP mwanchito mugira nabone gentu keriando kibakurigeria na mokonyi bo muraiwe nsomo koro ibano muraiwe kya makirigia DCP rigatigashagwa omokonyo eboni gakidhure kindiki uyu kabiro muraiwe nsio mokoro mwanchito mugiria Uhuru Muigai Kenyatta na baigo gentu keriba kuboria ebengano murayuri kurwase kya UDA o bairo mubwi asoba chori bogo chikorekana stariki 15 na mo stariki 16 yure next week nigera chikolenta omororekano mungao asinsemo chiri cha Mount Kenya ikigera tumaitinga Mount Kenya mwanchito mugeria omusikirigati gashagwa obereka gutarira abamenyi bechinseme ico nabayigo bagatebanga nase obumenyo bwae igonga nigo baruchira chikolenta ibicingao kuri no mwanchito mugeria boigo gukwanira bare ekyombe kirikyo bacholi netimbe IEBC nero nigo yatebire ngonye onye bacholi ubugo chikolenta chibura buru osibogo chikorokya obukinyomba mbuya bobogo tenni watibikoba tiboba bogo ikiranirwa mugano ina bogo somera sobagale page ya 4 ne page ya 5 kero gukwanira igoro ya IEBC Olkalau taracha sa IEBC nindo chega igari tanganingo kwana bare ngaki women rep wensemo ya Nyandarua we county ya Nyandarua umuswati igaiga okuruku Faith akoiraneria Gitau Faith Gitau akoiraneria kerabete gakuboli gunabalikia magana amagendera yonsi piagende takorekana chinseme ngaichibese chiarule asago tebaiga ketali gento gia chakia mubasokano usimusia bano chibese chi nigo chiarengese budget nande nigo bono twanyara ko batogo ikirania magendera aya kubwatekana chibese chiri chibe kiroro mobungo nde nara ukurugu gikaria nere no amenye tabwe sensemo yolkarau asokara chi campaign cyako bagakora asago tebanga nigo ase committee liye bunge ya magana yechinguru cyomuriro naboyigo yanyarta ko bagago tebanga nigo ya chakyo morobilio wokorwa chigasi yechibagoro gasi yetu program na ni batebanga ninchire yamo yokoena na chigasi kuchia senseme yo likoranga banyene byorobonguru banyara ko bakoruga ni batebanga batabugati ko itera elio kibwe somero mugano yo kolende Diana asema mbia bono nindo chekyombegia IEBC gwetera omo commissioner yo mukurunga Lutalala Muhwana asa anyara ko bagago sio kinagotebanga ekyombegia IEBC bono nigo kia barankeiri abarwanire lige tekurwa abongoru wa Olkalau bali bagendete ko bakororekana kubuna machiko bwesomere na kumanyanga ningi kelikeroro kulende liboli ne tokobolia sembambia bono mwancho muligeli na bogo tumano na ebirengeli bya ototebye senamba ito studio 07 886663 ototebi aino igene tenga ekyombegia IEBC ngetenere obocholi obo bo Olkalau asenchira yobo ikirano nabo igekera machikayo yechibesa gendete ko bagakubuna esa gurugwa kwanire ekyombe kya IEBC Innocent actually litkolia lero abaraya bukuru wa DCP nabo igo UDA nguchi bari kumerana nabarayi bari akurwa sekyombe kya IEBC gento keriba bateba batayitego chikoba boli buna ebintu bigendete kwene kiwasu chinsemo chiria nabo igo amachiko barabwa abanyene babigete kwene kyabuna bocholi obumo chikoba bwomolembe nabigo chibura burutse kirgo chikwene kiwa manchito muri ngori tsukuria lero bachikunyara bakomerana nabari kurwasi kyombekiria
kia IEBC kwenda gusuka mutwe muganore gaigase gazeti ya Daily Nation page ya 5 na 2 nyoro ni gugukwanira igoro ya Moses Wetangula na boigori bagokoranire emirimo kuse Mwanchito Murigerekero tugukwanira monogeri bwebunge Moses Wetangula na boigo Amason Kingi asensemerie ye Senate nere nigo kigambero kegoro kya bakaniri kogenda asemisangirikano ya gisiasa na koralia omurai asokora abangi bakorekana nigo bakogenda se emisangirikano ya gisiasa bateba enkwana yabo Mwanchito Murigeria yo gusira serikali usoko muchora omurai wense asentunde ya kabere ngento batebigunga nigo bakorokia oko omufano mobegose Mwanchito Murigeria nigo bakorokia mbwa embe guchia asaba 90 igongani go bakaniwe announce asibaragenda tibabasuba gukwana slogan yerenga tutam gose tomosire omurai wense asentunde ya kabere Mwanchito Murigeria nigo kine kyabetege koikiwa aseke gambero ekyukanyarete yeko batenenia asoko genda asinsemecho chiagi siasa na kuralia omurai wense nabo gwesomera sobogare no mugarara se gazeti ya Daily Nation page ya 5 na 2 Mwanchumurigeria se page ya 5 kabere gazeti ya The Standard boigo gukwanire igoro yekyombe kya IEBC buna kegendete bono kusuguma uchibusyo koranga machiko nara konyara kabaga kubekwa ayu akora igoro yobwa kichikura bagotebaga igo Mwanchumurigeria ekyombe kyo gya IEBC bono nigo kegendete koba yekorwo gusaba kugunchore kwa machiko ayu akora igoro yobwa kichikura egati yebintu biri bakwa bakorigereria ne ebintu biri bikonyara kwa bikorigererigwa no koranga banyara koba bakonyora amatuko 14 ayu akonyara ko bagakomentwa na kurigereri ngabanyare ko bagotegerera ebina biri bikurukurwa samangana nomination gwachire party yakoire ticket lakini kwabwenerete murwanire lyondo chiroro IEBC nigebekera amatuko 10 korende bono bagateba matukayo gachiko bagagukini gugoika 18 kininteke mbanyare ko bagusaba naboyigo Mwanchumurigeria ngokwana bare nigo batagete kurigereria igento gekorokwa chingaki ekerobo chori bogokorekana ngaki abantu babwenete ko bakurigereria gosiba konyara ko bagakorobuteneri bwabo nabo Mwanchumurigeria kurigereria gabo orore bintu biria ekyombe gya IEBC gya sabire binyara ko bigokorekana ine page ya 5 kabere na konyara ko bakugwesomera asenchira yobwikirano aigabonon mugano nora olese page ya 5 ndalimo ye gazeti ya The Standard musibe gachagwa mubwate gachagwa onye kubwate oboene bonde bwensi ngobune lichiko kiama gya ODM amini gya DCP kiamo sabire ose kiamo tebiri oyo romo waziri bobolende bwaime Kipchumba Murkomen anyara koba kakogenda busiatie kuli kase mtandao agenda sobu ngonye kabwate boene bonde bwensinga rigathe gashawa ngobunare amachiko yense gosengo natenete chigi ochibura burwa imense mubungo yomo ogoruguni Mrodi Mbae oyure mo secretary general bwekyo secretary nando omuraibu ko bekemero belyo ase kiama kya DCP ni gateba onye kwegenete gachagwa obuneli chiko linde lyonse genda bosyo mubwate tigakobwa gachagwa igento moko bwa gachagwa nkelinga gagwa sioli mangana aliye serikali gokora aramabe talia magana no Mwanchumurigeria mangana yuga kwanire no yokorunga ni Mrodi Mbae oyoromo oliki bwekyama kya DCP na boigo mobasabwe mirobeli hasekia mekyo samatukabwango nigo mu waziri Kipchumba Murkomen aroreka nigo tumeka omtandao ye namono oyo Facebook na boigo Mwanchumurigeria asa kare koba gakumukwanira iguru yari gathe gashagwa bwesomere na koranga ningi kilia kegendete asense meyo elionyara koba okwemanya no sende tutaragenda asomotimoko timeti gose Nairobi ga kwara tarire ore hotel geterange na pareri Craigli hotel ni 5 star nonyene misangirikana nkora korekanire gari lakini Mwanchito Murigeria tugukwanire hotel iyo tugukwanire 5 star hotel ni hotel yenene eyo ere ondi gose ere yo monyene omuswati Mary Wambui oyoro monchoreria twarabere tugukwanire hotel ya matuka magega asito kumanyigwanga bono ebengi ya Equity nigagotebanga Mary Wambui nabwate amakabeso rwase hotel yo korende nigatebetenga nachikobeke deposit ya 400 million egento keirere wikira boniga
taranyara guchibeke ese ebengi negentu kitukumanyirwa mwanchito muligeria nonye no bonchereria kera togotebo boncheria kera bagokore ebiasara bya base hoteli yo tukumanyirwa nga ebiasara nigo birense nabo igo nonye no kogendie hoteli yo nigere akon chibesiria bwate guchiase ebengeria Equity nigo chire 7.7 billion echo ataranyara kagwa kano mwanchito muligeria nandi nigo bachage tukumubwatia omwako yogo chagete korende ekegambero mwanchito muligeria weterase omwakire Fred Mugambi nigatebire bono nigera bakon nabono ekwerende yue ebenge ya Equity nigera chikoira hoteli yo mwanchito muligeria bonsomera asubagare no mugano na CPG ya 5 na kabere agubega siba gukwanira igori yekyomekeri ya DCI yachakire ko rigereria gusaba korobonengi ase ensemeria public service mwanchito muligeria stokumanyirwa nga kibese chire chitumegete asenchira yabobe chire 6.2 billion kento keriba tebire gwetira asomo cabinet secretary of public service Geoffrey Ruko na bigomo principal secretary Jenny Mbonya nigo bachage tobonengi na koranga kibese chitumegete asensemeria korende mwanchito muligeria nigo batebire nga bono nigo barachikoterania abakore mirimo bachake okoro bonengi bwabona bagosomera boigo asigazeti ya Television page yo ya 5 na kabere tokoirana mwancho muri kurwa somutimo ko musinini buna Diana tekire goteba kwa gotebinde nga ki county ya Nairobi egendete ko nguruma n'iki generator anamonase chiobis chechi serikali ya Nairobi county wateba generator chigendete kwa mu sana naboigo togo chango twara toli nkwana igoro ya Edwin Sifuna nere bunagendete gwetira emechando wono gakuruku mimi ni Edwin Sifuna atokega kutebanga mimi ndio katibu mkuu wa chama cha ODM Mamocho na Baroro Eye Nensoko TV uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili.
hili kugeuza mioyo na kubadili maisha. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Twaichanire kuraliukwa kwa Andrew Nyaboga Muturi igaru mwana onyagusirane mweli Muturi na Sara Kemto igaru mugaka bwa Elizabeth Obegi na Teresa Nyanchama mwanoye nyagusira Nyamurambo nyagusira Makumu nyagusira Miriam na nyagusira Elijah Umwenga Nise Jasper, Sara, Josephine, Gladys, abakuru kwa Ken, nyagusira Lilian, Tom, Fenora, Rahab, Isaiah, Miriam, Musa na Boigo Anne. Ngina Rume Eunice Nyarangi na Buoma Singombe. Gale Sokoro ya Jo, Moringo, abakuru kwa Elizabeth, Salome, Emily, John, Elias, abakuru kwa Abel, abakuru kwa Caroline, Ken, Yvonne, Eli, Alex, abakuru kwa Anne Egatia Bande. Sokoro ya Lisbel, Tamara, Joanna, Jean, Vio, Ella, Moturi na Boigo Malikia. Igaru yo mwabo nyagusira Nyarangi, nyagusira Oyugi, Esther, Milka, Hannah, nyagusira Agnes, nyagusira Mary, Jimmy, Zakar, Priscilla, Charles, Nyachae, Anam, Sara na Boigo Margaret. Wa mwabo abakuru kwa Singombe, abakuru kwa Nyamusi, abakuru kwa Osoro na abakuru kwa Guku. Gali mokoyo ya Mary, Joshua, Motanya, Grace na nyagusira bakubwatia. Daud, Daniel, Onsongo, Susana, Abuya, Esther, Ocharo, Nyaruli na Boigo Ogwora. Nisa biara Lydia, Esther, James, George, Sam, Nora, Aska, nyagusira Julius na Boigo Jared. Ngolera ya nyagusira Mutuli, Bashau, Obonyo, Eunice, nyagusira Nyawachi, nyagusira Cecilia, nyagusira Ombui, Sibia, Mboga, Masita, Onduso, Nyandika na Boigo Recho. Omuberoye nigura rusigwe nkendu ya Shiron Kisi, Alamisi chitaliki 15 na machomutenyo yobu mwakoyo na kwaeniwa Ijuma chitaliki 15 ibiri chomutenyo yobu mwakoyo asenka yaye Kijauri Nyansiongo Nyamira County. Ensoko TV nigo twatumire engora gucyase amate abairi n'abasandi banyagusira Andrew Nyaboga Muturi. Eye Ensoko TV Oboroso Bumugusi. Kuligiri sema mbia bono togendete kuligiri yali sechi gazeti na namona buna nagotebi gombwate gazeti ya The Standard ya mangana to kuligiri ya sema mbia bono ara mangu mungwano yo mukuruko Abubakar Zain gale
mwancho muligereria kabero mu bunge bwe ebunge lia Iala na nigobono asiriti bugima bwaye kerarenge asenya gitari ya Nairobi Hospital asale ko bagakonyora bugwenia na niganyara ko bagakunyorwa egati y'abarwaniriri bari babete bakurwanira igoro yogo ikigwa kwe lichiko liria lyo mwaka bw'ikirubere na ikomido tabe katiba yense ya Kenya Constitution nabo igo mwancho muligereria swagoteba nigarenge gati ya baria bakunyorwa asoko nyara ko babago ikase chisemo cyufungamano chinga kiecho na koranga lichiko ya nyara ko bari goikiranirwa abantu banyara ko bakonyora amali yabo asenchirelia yo okobagana senchire bwenete go serikali ngonyara iko bagikurwa bokoreri kuchia saba Kenya senchira etali ko bagigwanchirilia David Maraga huyo kabero munachi bwebina sekega mbere kenene gense ya Kenya niga abetega kumulira na goteba niga renge gati yabana siasa bali barenge babene na igarengo yomo obwabali abanyarite ko babako chakinkwana yokoranga obokoreri ngurwe gubure kuchia asaba Kenya nabo igo mwancho muligereri nigarenge umuntu kulenda bali babwate obumanyi bwokora ibintu byabo totebe n'abateli bali kinamangana ange nigo bakonyara ko bakonyora lichiko liko balenda nigarengo umuntu mungaini na ndolenge umuntu olenge bwelitete otarenge umuntu oli ogweta koli na aga oigaiga ndoche David Maraga agoteba nigo twamusiririe omo Kenya bwe ekerengo kigoro nande olenge kwegerera oboene bwa mwanya bantu mugano yo nigo rase page ya kabere igoro yogosira kwa omungwano yo kurunga Abubakar Zain okabere mu bunge bwa Iala mwanchu muligeli bwe somere na konyara ko bako kumanyanga ninki keli keroro ba Kenya 53 nigo bagosiriwe mabwabo kirali tukoko bo atekana n'uburuire bwa kansa bono ekero mwanchu muligeli ababunge batagete ko babako genda bosiona koranga ngoros bara machiko achiko bagakoranga abakenya gonyara ko babare commentary chibese cyogo konya kurwalia ubuchando bw'uburuire oyo okansa ni wate bagayigo mwanchu muligeli ase abantu emyemo ne 25 bali bako bagotwara muchando kansa nigabante 53 bagosiriwe mabwabo korengana na Eurobot urwanyalite ko barugo ikigubusyo bwa ebunge usego somera gaigo mwancho muligeli nabokora orore framework abajumbe batati kubeka bosyo yokoranga chibese ichi cyamanyire gose cyanyalire ko bachi commentwa nabo gwe somera ACPG tokwera na ACPG ya The Daily Nation manchito muri gazeti ya The Daily Nation ACPG tutoenda ACPG gaigo manchito muri gatana gatate yo kwanira goro yoboga chibwege tikeri ya Talanta use stadium ya Talanta aiga nigo yotenete manchito muri musubati Margaret Nyakango atebire buna nigo chibese cyuchire bilioni isano nemo no gutakianda na isano ibere 6.97 billion chigani iriko bwatwa go chiase okora bagachi bwegeti ya Talanta lakini ntoko mayugo mwanchito muri abono nigo gekire 90.44% asogokora igonga yeisire gokoro machito murgera erikinya rikigwa ke kwariganya chigosori cha Afcon Africa Cup of Nations echo chirachikoba omutienyi aigana Rom Innocent chigo chikoba omutienyo June nda confirm machito murgera chigo chikoba omutienyo June gaiga emergency ya Kenya asibatebirenga nigo barachikwariganya chigosori cha somo asomo cho omwako go chuma chito murgera iribanyari bakwenekya buna egetiye kyaberege koera yento kerindo chigaiga nigo kere 60,000 do manchito murgiria abantu bari baranya bawikaranso bagusese birogo byabikiroro nigo bire 60,000 asibatebirenga nakyo egetiye kenene mono imeyensi ya Kenya kirati Kenyara kego korerwa chigosori chibilioni rengabatebire chibilioni chiro nigo 6.97 billion Chine chibese chinyinge sana cyabere chikobe kwaro echiagana iri ko bwatwe Innocent Chonse niko cyalenge 28.97 ko cyase ekyombe usaba na contractor bakoro kwanga contractor China Road and Bridge Corporation CLBC baute banga yatsagete kwagacho omwako 2024 etarike mu mutinyo gatatu senyencho twabere tugukwanira igoro yensemo ya Keumbu gaigase gazeti ya The Standard page ya Kianda ukwana bale igoro ya Keumbu na abakoli
bonchoriri buna bagendete ko bakobara asara bagwetera asichinseme cy'umwenchumuriri abangeni go barorekanite ukwane gazeti na bakanyara ko bakuru birengeri byabo bagotebanga kera toko genda asichigari chigo chichati tuliko nyara ko batokonigwa nigo togotebe ungagenda monelie umubunge bwenseme yo ogurunga Zahiri Janda mumonelia achiko bagakura ibintu byino nanda abande batotebya ibintu bimubogore tibirero mugavana bwe county ya Kisii okurukunga Paul Simbarati mwenchumuriri haya nigo bagoteba banyara ko bagwetera chinga kichinkong ekera bakogenda se oboni bwabo mwana unigore sepeji ya kianda ye gazeti ya The Standard Linda Mwananchi nigo bono mwanchumuri batebanga enchira yawo bachakire ko bakweralia nabo igo bagendete ko bakorigerera ngango nyara ko bari bakosugumirie talia Edwin Sifuna uchikoba umurwane bwo korigora ibwense nigo bono yaletire umuchando monne asibali bakwamiriria serikali nandi bakare batebanga nigo mutuo chakire ko batia bwesomere peji ya kianda na koranga ningi kelikero igo nabo iga sensemo ya siasa ya busongo ya Kenya ose Western Kenya nigo bagoteba oyole umugavana Trans Nzoia ogurunga George Natembeya bono mwanchumuriri nigeru sirikuru wasekia magia DAP Kenya kubwatekana kilia gotebanga nigo asinyuko igwane birengerelio no muraibwe kiamekyo Eugene Wamalwa na nigo atebona chikoba kagoswa sensemo ya Linda Mwananchi eswa chikoba korosie kiamekija ekiyo chikoba yekoligyo buraibwe nsekera twagoteibo igo Edwin Sifuna bana tokwa na bono mambia kyombegeliye tene tokolikibwa kwebyama naboigo abateneri bebyama bono kiarusiri lietalia Edwin Sifuna korwa ase register yabo buna oritogoruka omo likyomone bwekyamekyo naye nabo batoyibirengere byao akioro chodi mwechikoba gekogenda gusina by togere 07 88666663 Yendo ke nara Innocent ke tokwanire kyama kya ODM na Romuswati nigatebya Edwin Sifuna nga ancha Catherine Omanyi nigatebya Edwin Sifuna anchanga kwa tutiro isiko kurwa sekyama you move on akene neto chitorele na obocholi bo atatara yendo obocholi Innocent ntare na siasa ego chakogenda se Linda Mwananchi nabege sensemo ya Edwin Sifuna kuri no mwanjito murigeria togosuka mutukora se gazeti ya Daily Nation totarasuka mutu mwanjito murigeria nabono katogoswa sensemo yigisemi konyori ngantu wate University ya Tangaza yuko watu kama somae nechikose au mwanjito murigeria nabakwanyora PhD in social transformation na chonsi chirotagete nandonyori nga asomtandao yabo babwate email bagomba bwate website korene ko gotaka kumanya mangi gori University ya Tangaza email yabo gere www.tangaza.co.ac.ke mwanjito murigena abo email yabo gere inquiries@tangaza.co.ke namba yabo ngere 072220 4724 chinamba cyabo nigo kirinye onye gutaite ko gusangana barabu nabakunyara ko gusangana barabu mwanchito murigeria iri no bonyorere kosyo tagete Innocent wateba nka kisemi na kitokobeka mutwe kisebire kigube kubusyo buna bono bonasyo bugose buguru kwa Teresa babwate bali bataite ko kole degree nabakwanda Tangaza University bali bataite ko kole diploma ya mangana yechisabu chi account mangana accounts nabakogendora bangana ba diploma in computer technology nabakogendoro osomere biasara ngakyo chikoba ko bikora nabokogendoro naboigo mwanchu murigereri notagete ko manyanga kyora gambera abantu mangana counseling yogendoro naboigo onye gutete ko bomuralia gorubare amaigelio yo chikoba omuralia ento kirikya ngogeti Innocent getenga no inche ninga nirinda manyomo no yo French kyara na nyoro muntu yo moga kondama batumeti gusanda magusankwani kyagotebe etiunyara gotara dabdandike ngo mu Faransa ke kogera France nero yachiete semifinali no ngangere pronounce cheno mu Faransa ngoliginda se ujumbe lakini nduke na radio kana rambonju nduke sembonju tobateba na magwani kwa hiyo pero manjito mogeka to kwa na chisemi kyombekeria kusaps nganya tike gosoki amachibu yabaroke bari banyatwa kora matemu abo mwaka 2025 bakanyara bakoyikorangiro chi university abande college abangeni go bagotebangano nyabagogete kurangirwa as university nigo babiri disappointed tibagokiri ne chikosi kiri banyate bakorangirwa mwanchito muriye nabo go university kurinda abange bagotebanga chikosi barangiretwe tarikira cyo tagete aso yo magotebanigaire
atagete kogenda somera mangana medicine lakini ekosi abegetwe tayetagete omwanchito muri egentukiria yekomoirera anyarega kweboria gusene university agonchoreria gusiniga korekera nase university eyo anyarega kokora monchoria gega nigo babegete gati aboroki wo mwanchito muri abuna bagukana nagotebanga chikosi barangeretwe tarikira kibako tagete kuri no mwanchito muri naroche ekyombekiria gya kusapsi ekerato kwa na chisemi mbatebetenga onyogo konyoranga toisanigeti na university ilikwanya tuko kurangirwa no bwate chikibere onyariko gukora amoncholio na boigo university chiria egento nagotebiri tukoria rero itukorinde ryonse taite gutararo ko gichatebe weekend ko endororo kwanyoro mwanchito murigeria na abaraimbara baranyare bago ku guide gosibago gotebia ekiria otagite igonga onye wachorete kosi na ndosnyo tinga ekosi tinyati okurangira mwanchito murigeria nabo kwenda se university eyo onyenero kwarangiretwe onyari kugusaba obosemya kurento kwanera boygo chisemi tokomanyigwanga ekyombekeria kyanek na kerokyo kyabwatukire bilioni yemo na nugutaisano kuchiase aborokia bonsi banyarete bakomakia matemu yo mwaka yo 2025 ronde bwensi obwaterete asoko ene kyabuna matemu ayo gucyari gwikirana omwanchito murigiria mugano yo nigora se page ya 12 kera togendete kurigereria mangana lese chigazeti na mange asibone go mwanchu murigeri abasuba abanyaruka bali babete bakubwatwa kurwa ase skuru ya utumishi banyaruka bagotebe go mwanchu murigeri baiki ubusi wikigambero nagotebe gungani go bangite kuigorera abana abanyaruka kera umuriro yobete go gotuboka mwanchu murigeri nabo igoni go bagendete ko bakurigeria kyombe kyane kibono nigo yeteba gochi ko bakirege gwakana ebilioni emenu gutaisano chiria batakanete mwanchu murigereri bali bakoruko bali kurigereria amatemu yo mwaka bw'ikirubire 25 gati ya magana mange alese kigazeti ico sagurwa twakwanire kibese ico no bwato umusani omageti amatemu pero nkabesi rero ndaite tu nkabesi umusani mageti amatemu ayiri tukoria rera abo umusani waje murigereri nabere tempted goteba nje na mageti amatemu ayo nyina etigebe gazeti ngarega yaguru ku Pulse kakwegeringa ki abasubati bakale kweboya janga kibawende kubeke kera bachire se chinge gucie chinyanja nabo igo konyara kabago kurigelinga ningi kelikeroro namangana mange aliase ensemili bakuri ka showbiz enere gazeti nkora zaki analite gosoma nabo konyara kabago koyebwata bwesomere nakoranga ningi kegedete asensemi yubakuru ka showbiz agini innocent yagwara gwache gizaki tindamo chegiyaya yara nana koraga kubika cyanga una bagoteba rero nyega kora tagitakora monchoreri igoro ngiye showbiz nabo konyara ko bwe somera gabu nabo igo tuirane nchenso SSM ichigo sali senchi cyabire chisabire ne kitake sano cyetire ense ya Belgium bono ngo chire ko ba yekumira na Elisa Seliso bagoteba Dan ne ense ya Spain ya sekeminano kia erobo finali yo kurigyo bunyangongo wege kombe gense nigo wachiko bako gosoli mwanchu murigereri na egosoli eyo ne chikoba ge kurigereri ngakitimu ichibere kirabe chigokori buna nagotebia seli tukorigoro etimu ya France nigo yayikorete timu ya Morocco chigolibere aselige na yesagero mogosoli gurunga kiela ni Mbappe gabwa tubo tukobwale nkobia asoko ba igatia bali banyonse tukeliego Innocent katogo chigokora umwana narusire tubuguma bwa yasuma ko 2017 chinga kichokoro be Clemence ya Kenya me county ya Kisumu bono nigo babigete in National Park ekorkwanga Baby Pendo Park umwanchito murigiria yokumunyura umwana yosire tubuguma bwa chinga kichokoro be Clemence ya Kenya na begomnenchire yemo yokuboria abakenya batwara omorembe nobomo chinga kichiage siasa usekero bataranyora inchira bakunyara bagukwana omwanchito murigiria abanyara bagwikaransa na gusanga omwanchito murigiria ngagite kurwa sensemo yane Innocent nereyo nabo igonga gitego cha ayanda gukwanira chinsi chisco ige gukwanira omwanchito murigiria boroire borwa Ebola munabogende tokorento muchando ase ensemeria ya Congo wacho murigiria chetre chitaika isano ne morning koroche no kumakori gwateba chiwo chori obwo kebogendrete campaign chigendete chisemo chul kalau gogo sabonya ndi yanyarekana
chiki wo mutinyi 12 aba by the way isi gwikirigo 12 no nyene bengi ya Central Bank of Kenya na biko nganya gendoro kondo ulkalau CBK Mkutata bere echinde eria nene serikali rakora magendera manne sana bwesomero mwancho muri na kuligera linara lyara ya sechi gazeti na mange twatiga tutakwanira kini twaya kuna igoro abo wesomero renga kiwetangula agenda takabaga gukwanira enchira ege barasa aba waziri ko bagekoragwa no muraibense asenchira yobikira ntogende page 12 torore ningikere ase cartoon Sentera aswe ikatun karento akwanira igoro ya ritsukeri buna ritsukuri ya rero konyoria umwana inchi gose murigereria ninki yakorekanita sigazeti ya Daily Nation rero ngoro chigukwanira igoro ya George Anyona mwanjito murigeria aragoteba umutinyo yo July tariki 1991 former Kitutu East MP George Anyona second right embukanu official Agostine Njero Katangu uyurensemo yokoboko wokobe former Kenyatta University lecturer Professor Eduardo Yugi and former Dean of the Faculty of Commerce at the University of Nairobi Isaiah Ngoto Kariuki are found guilty of holding a seditious meeting whose intention was to overthrow the government. Nairobi Senior Resident Magistrate Francis Mabele adjourned the proceedings to allow Mr. Anyona, the co-accused, to continue with their mitigation. Kaite innocent. Saurina ranga gite George Anyona na kinenyorera 1991. Anyona negati abarai bainyore bakoinyorwa. Bakolte merememi ya sebunge. Igale nkomo getutu minto. Togende ase gazeti ya The Standard page kabire bono rero abaraiga nintaete gochaka na barabu Kalonzo is or there is no deal oyo mongo tebali only our man Matiang'i can be true to unabantu bande bagoteba this time the Mulembe nation is going all the way with Sifuna kirumondo ne kabira yao kwana nagaiga bateba hey must be wa Munyoro or Murima will go Itarun Wachumuligeli sekoligeli yaiga United Opposition nerebe kira maiso yo mongo tebale onye tali Kalonzo ntoko igwana abande bateba noyo Minto Matiang'i nerebwe katwegenete oramubwe William Ruto aiga abande babateba nga ntubono engakiye yiga una Mulembe nation tuachira sobwamo oyito tagete Edwin Sifuna no moelio Mount Kenya ngotebere motoe osetonde kuligintu tweka Manjito murigiria togo cha gazeti ya The Nation aiga innocent aiga mangana na makong aiga ndo chukuru mono aiga bagoteba Dangote oil morainari gagu manjito murigiria kagitino mumanyite kagito yore mono gagu no mokonyo manjito murigiria naboko mamanya moina aiga bagoteba nga Lamu refinery moino aiga rende galnero rono muraibense tigante bense yende barigete fuel aiga innocent norochi naho barigerera netigali bwagachi we refinery muraibense na begete esei richiko liri chikabali koligerera ngake madini akobaga gutumika sense ya Kenya na koiywa kilibata nga sovereign fund eguchikotena igoro ya mangana yoko ya madini agateba ngomokonyo ebo muraibense okurukunga Professor Kithure Kindiki nero chikobaga gutenenera amangana yokoranga ekigwanda gyogo sibia maguta kiagachirwa sense moya Mombasa ekikwagachwa no motenengu okurukunga Aliko Dangote urumu iburu Nigeria Dangote mwanchito murigeria nkagitena tukokoreraga gukurende utamengo kumanyanga nyori gaseti eri bwanchete unyari ko gwesomera asubwagare twara guchutere twara kumanyiria gateri agendete kwene ki wakurende ngaitene kinga kinde innocent nande ochiago swa no mageni rero tutete gukora nsemo ya siasa tindamanya gusomugeni ikireba twatakire gutwara umwishimi wa Kodek yo kuriye kirukia ensemo yo bujumbe kuru asesemo ya basi kurende ese bitambukiro biri gose bitango biri tari ko babikonyarikana otebire taligo ikakurende tuganye toyo monerega iga tunyaraka batugikara saga iga tukwana mange kurende gera tokoira nangura bwata tuli chisimi murato tebia ngakimuru chembeo ya siasa yabeire urwaniriria bwo kurigyo burayi bwese
aiga buna mwarigererie katunie abande bateba ngoyo minto nero ramubwe chinkwana chia baraibandi chia chakire gosoka United Opposition flag bearer batete nga bakoye kwana baraso bwamo aiga no roche dirie chakabago sebecha kubonekana Soko TV. Eye Nensoko TV Oboroso bumuzi abakuru bagateba amabo andinire kina itongo amachanuchia engenjo yaye amaaki niga gusalie kina Chembro Gomingo Magara Minto mwesmene tinga semwabeta muganda goregeria Ensoko TV Oboroso bumuzi Ensoko kusema tamakano iyo ni tarumbeta ya pili ekinege chule ya gatatu wewe oyo kobugibune kiderebe sakogwa eba koboria kajomongino yego kuona korwa Ensoko TV Oboroso bwomogusi Ensoko TV Oboroso bwomogusi yani karibu kobegete TV yao nyomba igokorigereria kende gyosi getayo yani mokuna nonye ne irio erigereti igoro yani mbali kobwa mbabu atimanga na gwanjereria mbabu atimanga na ariyo kobiza gose yogo kenga ni yo komenterania ebago soki kerikero ororo obulimira bwesiro yobunda bwense kulenge talinchira ndio sura krobolemi obiyoke enyoreri bagalia bene koegwa megerio chisemi nobosemia igoro yobulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa nibere cyamuragoba weka chinsa isato asomurobere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kuri asaberemi chini ngoro kwa pathway machine asomurobere boberemi nobotugi ime Soko TV Oboroso bwomogusi Mwancho murigeria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na gichikoribya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akenerure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Ensoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya erioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi Mugusi omwancho murigereri nigarwete asensemo ya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Ensoko TV eli Italiane ni Innocent Onyango eye Ensoko TV Oboroso bwomogusi Twaichanire kuraliukwa kwa Andrew Nyaboga Moturi igaru mwana onyagusirane mwili Moturi na Sara Kemto igaru mugaka bwa Elizabeth Obegi na Teresa Nyanchama mwanoye nyagusira Nyamurambo nyagusira Makomo nyagusira Miriam na nyagusira Elijah Omwenga Nise Jasper, Sara, Josephine, Gladys, abakuru kwa Ken, nyagusira Lilian, Tom, Fenora, Rahab, Isaiah, Miriam, Musa na Boigo Anne. Ngina Rome Eunice Nyarangi na Buoma Singombe.
gari sokoro ya Jo Moringo abakuru kwa Elizabeth Salome Emily John Elias abakuru kwa Abel abakuru kwa Caroline Ken Yvonne Eli Alex abakuru kwa Ann egati abande sokoro ya Lisbel Tamara Joanna Jean Vio Ela Moturi naboigo Malikia igaru yomabo nyagusira Nyarangi nyagusira Oyugi Esther Milka Hannah nyagusira Agnes nyagusira Mary Jimmy Zakar Priscilla Charles Nyachae Anam Sarah naboigo Margaret bwamwabo abakuru kwa Singombe abakuru kwa Nyamusi abakuru kwa Osoro na abakuru kuku gali mokoyo ye Mary Joshua Mota Grace na nyagusira bakubwatia Daud Daniel Onsongo Susana Abuya Esther Ocharo Nyaruli naboigo Ogwora Nisa biara Lydia Esther James George Sam Nora Aska nyagusira Julius naboigo Jared ngolera ya nyagusira Mutuli Ashau Obonyo Eunice nyagusira Nyawachi nyagusira Cecilia nyagusira Ombui Sibia Mboga Masita Onduso Nyandika naboigo Recho omuberoye ni Arusiwe nkendu ya Shiron Kisi Alamisi chitaliki 15 na yamacho mutenyo bu mwako yo nakwaeniwa Ijuma chitaliki 15 ibiri chomutenyo bu mwako yo asenka yaye Kijauri Nyanshongo Nyamira County Ensoko TV nigo twatumire engora gucyase amate abairi n'abasandi banyagusira Andrew Nyaboga Moturi Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumia asegari yanke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumepimia charging system ya gari na pia tumepimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi n'obusumbasi amate
ninki kiritokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikarwarigo panya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi twakirishimise namba 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyobutindo. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from standard 8 to form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Chuo kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Ine asama kiaya mbireo, seino mbireo. Asama tuko amaega, obugima bwakirari tuko bw'umugusi, nigo bwale gusirwa n'oburimi. Rikomera, riburga, risamura. Byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo. Ningi keire
baga rikiage asinka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi somoroberio wikiage kyomugusi nobe gukumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi bwegekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bwegekoro yeito hasi tokomera nabaga kaba samwerere naboigabangi nabanyika eligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera litsuko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bomugusi yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko igengia ya jire ngumanga bunalero eye Nsoko TV oboroso bomugusi chumuligiriri chetrista kemeronge bere na kianda maige chinsa ibere semambia bono Diane senchondo cyabageni baito kibara cyabere buna cyabere uri mutangani gante byo bitango bitako nyarekana tago ikagaiga Friday tigebe liyo mana inchenaye weekend matwakorire gas naye bya namana Jisto cha innocent tianga nyomuligiriri yang mukwanire ndo last week gagi yarenge experience nilichuma manjito muligiriria na bokorora abantu bande bagutaka obochege monekere wiki ogoswa omaititeri buya weekend ikere weekend yegoswa baka nebire bono konyoranga abantu bande bale bagutaka bakoibere mono asokoiba na litko lyarero manjito muligiriria noro chaibu na innocent yago chonchegi tinda itiko kwa nyamange no ne chikura chikogenda bo Diana supermarket igere igetanda nyaro kai ati supermarket ere getanda nyaro inkagete mwago yo moga ora gateba omungi none igo ire gyosi kinyomba rakini abegete jara agoza bajibe sote machani teyo namwa gwe kumanya rusi bezo robwe oneli buya sana okay ndura chaka lakini ore buya sana bona yani onye igento kere nyomba ingese nyomba mino ndege dajiro geliyo reli na arorire ngembweje na bera atoke by the Diana tali aliokere abego tokere paka nonye ne chinga cheito tayo musacho ibo ko bwato muchando yo mineti abangina abawika bateba tuakorire bese yetingaga Uskali yali etara yango cheri yaira ge yaira bangina bana ko ngainirire kwa magwe umuntu agateba nje senye njonde waisi nimbwateke ganje kianengo gachebese buja nje tindi gotumeka bese bobe kumbe umugakera neke besa na gatebi gunga ki karumani mugago na guruchi bese warol ndocha ando mama itiko save innocent bya sana
ngani ngia sana machito moiga lakini abakore kwirorera murigeria anyore no gukwana nchendo jembia innocent lakini tiga to teba maine watebiro musache na royo momwae supermarket nero onye na kuigwa bia supermarket yo mungina igora ibone gyoski kyo wateba nyaro inyari no koraro inyoro buri rogo no bakobera neba no bo mwana neba no bwae supermarket bondi ganyo ke supermarket eduka kwanza eduka no iri nyaro obe no bo siyari agotebe bintu mbiyo nyumba mugaka otebe bintu mbiri ya erogenda otebe bwairete magoroba omugaka bana njara bagurara mugaka rendo bekerere miemesa igoro mungine bwe kumba nyarari orusie bese onire bwe oneria buya sana ebintu byatigara nyumba innocent byagendera komenteka usogendera go save wancho murigereria nigwete biya sana bucheta biya sana bucheta namba ite simigere 0788666663 ayonye goteba biya sana bubugate si nandonye goteba mbwe yina boyeroche abangina babugate chibese bakundegete bakuna gutungaina babegete bintu nyumba bichire maito musacha active room umugaka ase room eri active akogenda bedroom kakuru bedroom ocha sitting room na bera toke no nji kontana kwa ndarigire ligo se bintu ngakibire tege ndogere mo serious gogo emetungi gogo rwerebere ye gas nyomba abune yabano kwara yol kalao otebu mutungi bwe gas yo erate ayorwe bese yoko chachi gas anguse korwari abuge mabwe ni moene ngise yaera eriko yo mogotumia yaera innocent ye yacha nero rifireti ebese yako egachagore gentu kende bado nyomba naba igo innocent ntuto manyete go safe ntuto manyete go kare bintu boronge tuntuli bantu togo siaka libese tokubwe kaini in fact yabagaka bara madeni yabangina babo bakora abo kama mbiboma no mungino makomotebi no manyete bese ri nakabesete omonye no gira ngo ngitare kumbe no mungino ochi gwakana chibese buya sano maite innocent asiki buya sane yabugire bo omaite nasiki ikago kabesi kero kwa bwato muchando muchando uri kwayo kolire ebese yo metigo gakabesi umuntu igotari yae solo ngase ukabesire besa ayo ganiri goteba asante asokwira na kwanza okwira ni dabo kwa motebe mbia manase wangonya rende nakolira muchando chitaige chichitire 34 mwancho murigereri ntagete toirane tochase chisimi tubugate mukanida yana mangana yabugate ne company eri yayere isikaria egoteba nga mabute chinyeni yarire kwanyora nyara muntu agwekumba gochi ntubugate gento getegaiga muntu ira nagari tiganchake soko bwagire Kirandi Dennis na gurumbiere na chakire chikura kabisa kera mwachagire kuomana koi wateba nga inje ebese nari koribobe chibese ni cyabandi butambe oiwe tago teba nga chibese ni chikiombe yani chibese cyana baswati mbana kugacha bese ngayibono muri kwegenana
Oji koligere ko kwa kuminga ayo musori bwe zuto terete mechando ni wete mbiya sana bucheta. Asante sana. Biya mara kuruchise mechana guru. Soko bwagire. Kibwagire mwago minto. Diana abakare kugundeka. Atiga mangana ya bwate. Diana atiga mangana bwate. Aenda bangina na wale na batu jante chinyomba. Ko jo te binga le kende ngeyi aga pipi na ne besa kiombe na rusi. Kumbe ne ya go kabesia. Kiombe mutiro gora ko ndo rusia. Kwana ko tuarete niyo mongina. Iga bangina abangina ntura bagoto bangina na bato ko chite ne chiabo to bugate. Na woni ngana rara ni wona biasa na ama denjira bagoto kora. Aka na madeni bono. Kutia anabuna watu begeta mateni lakini nda bangina rende. Nyole ba ko kola igamba mbara babe. Bara babe. Ba ko kola be chiba saba ba bisa nyo ko di biasa na kunyara bunga supermarket ba ira so. Unega ne. Wako vitu kwa hata baka ba ko di biasa kunyara biya bana sana asante sana. Thank you so much. Diana getugeria akia orero. Ezoko bwakira bakina mwake chizimi. Bokonye musgote. Wakilo yo minto innocent na Diana mbiya mure. Ngakio gendre to mugago minto. Iga monyero wodi ase to kunywa maje ne jinsanye nyororo ibege kirasi. Kwa yanyule ne jinsanyi bono mambia. Na nyule kare bono na irane go tanga ne ngombe ngulisi. Agyo mugwado yugo monyerero mocho monde tradara mubuli. Amira tatu. Mbiya mono bono ndete go teba igo yo minto innocent. Diana tiga mangano bwatai. Mukani kabisa. Diana minto tiga pi. Isaransa buchinsa chiero gende ngoni kairo. Bono ndete veiga. Amaena baga kanto bwate shida. Abaminta yande bakwanire. Tata tiko mwana chiko etako Jesu kuru go senebe so kale koligirende muire ro mwana sukuru. Omongi no kabesi. Tata gugu igunga yani guraire na bana bandi bakire gisukuru bono nga kyorengere diguru yumwana na baroje nga no muri isikonere besa setari ukurusi torikiri nere muguri gikomo eyo komo mosono mwabono iga innocent no ada ya nebesa abu bono iga nako soka bujisi kwega nako ira nango ma debe siri ya eri ndo mo sabe ago de ngari buna na soka bujisi ko ngai tunia ma debe siri nga na kani na kano munyeni na rusi tieke onde na maena kana ngabono ya eri nga na ndimbu ati besende ami odo ko ndo bwa de chinyomba tata no bokong Obo nene bono tukumiti nga bangi na baba ito ntutali ya mona barabu. Boze ko bayo wao. Bono bakari nse nga usentansa nene ntutole Kenya. Asante sana kuruchize beja. Bono ga kitayana bono kenda re rogna kara kenda bono tindo jinga nga kigekali. Asante sana pia bono buga kote birokende. Bategero kugende gotegerere. Tukwana magaraya. We are opening our hearts. Ejime jinga kijeto tukogora jingoro. Bato okonyoro mugaka abwate salary advance yebengi. Nanda katwara salary advance yumungi noya. Soko bwakire. Abaswati bakesimi tote abanyeke. Abaswati tote bakesimi bwakire bya. Abanyekene. Bona mo enta ko bo tayana iga. Mubolie. Na tegera ire mbori bwe. Kibana ngete muturuguru. Oko joro monta begete bintu muturuguru. Okay. Asante sana Diana. Wete nsebuna yabe. Hello. Ngagibu agire kamade.
No, kamadi. Bwagire ebintu muturogoro mubegete amakabeso mutubegete boro rero. Yo sambuli ya Diana iga. Tari na musaga na kaginje umugago ndo teba na magana majiriri. Abaga batebira amakabeso na rumutubegete. Okuda batebu ngai. Muswati. Kiumbe. Iribako ire pa kirocho ngo bago tibabolia. Baboli ngo Muswati. Ekibago kyesera ki hoteli goyetanga na kukusema barabuo babolirie. Tinale ngazi mangana ino mugugwana. Bona tiganda goteriga. Ogo kabesa ngo kabesa riba goko anda guciara sikari abatari nchembe pengi ya ogo se ayanje tigango kabesa. Nande nyomba bire. Mbabire tinda iro hoteli tinda yanda guciara isiko. Kabisa. Ukimonkorera ino bana karamu abetirwa magwa. Biamona kamati azeri boli ejo. Kamati umetaba gusi chimilioni bere bagotegerete mambi ya bono baigirete nayo gobeka chikamati burunge nadayo goteba togende ukabezibwa. Ikamati tigandi kabesi abasacha obachinyete bananyata isiko. No matebi ngokole ngokwana. Ya kama tarakuna. Ntenga misini ntumie 20 30 ngate. Beamono kamati. Nyani ya ntumia misini ngate. Kabisa kamati. Ukwaiwete omonto yomo akarwara. Mugogora monte. Bona karago taguto nanyageta nyagakana timbu atibe nye 20. Omwasiyo yekera kwa kibeza kyarwete nyombe iyo matanga kusinda matanga. Mugogora monte. Mugo gatera kibeza bona ntuti gatogate nande ni twaba tukumu ya bana nyomba boire karamu go kya pensiri no bisingo ta kokoringa nte ta go pensiri yari omwana. Biabona asante biabona mugogora monte bia na Diana. Mwagorire? Diana. Kamati. Onyango tako baisiko njoma tako tabekena igoro mwansa nguriete ngana tabiro anya bari batati ko liwa makere anango tikura kya wanke iretwe. Tako ngara isiko na bonge binto ndena wakane tie. Asante sana biabona kamati tuache tebirengera libyao. Ay. Kamati ebinama jirigo diva na biro bine byese mambi yabono. Kamati ukanire. Ensoko bwakire. Ensoko TV. Bwakire. Morning. Kwa nyaro bile. Sana. Aye innocenti. Na ninje. Aitabe. Innocenti. Oh. Tebe Diana ntayere buya. Diana beka attention ya sabana. Ngoto kwa nermada by the way. Oh yo mo kwa na Eren. Okay Eren, bote bon. Eren yo zango pongesa he kamati. Jadi tiga materi. Kamati aye Diana. Muswati. Diana nteveri innocentiga. Jitu ganyaro jire. Aiwete. Akara aiwete buyega tigazu ke koru atesiri. Sukawa nopi. Bono tigamba choke. Tochoke. Ikoli. Ikoli ne yomo. Ikoli yomo. Tuturaka dagagi. Ikoli ekerele yomo kungu obisión si tiene nyomba bune yomo kungu. Kerele yomo kungu. Hello? Ndoko iwete madam. Toko tegerete. Toko tegerete ahí no se entayo. Ikoli ekerele yomo kungu koru ekemo. Nyomba etongo motacho yoko koruare sobisi. Onyore sobisi ere nyomba abegete. Kama itinga chile singa itiarwa. Motebie nande moro. Nande Muswati kwa kwani. Kangie present mwa togoreira nene pineji zogisi. Babegete motuyogoro. Enda mweze pi. Mwai. Eren na igure. Biamora sana. Igure chigure jiji alenge. Soka bwakire chitwegerere hoja. Hello. Alo Nsoko. Bwakire. Halo? Bwakire buya. Ngayoko genda. Bwakire buya lero ngayoro jikoji. Ngaindo jingana Nsoko nde. Ndingo tokora dere semba bia bono.
Samuel Morema. Morema ngayole koru my brother. Morema no ande konge gaiga. Njonde to kote maiga nsoko. Omokungu yitigango tebi no mungai mono. Kabisa. Omokungu ino mungai mono igorete duka nyomba mwaye. Kabisa nande nyaro. Naruali. Abagaka bane naba kugetata. Naruali. Mama yetiko kana wane sabuni. Naruali. Mwaka ikonge kwate abore jiro. Ala wate ikonge wochali sabu ga sekemo. Buya sana. Abantu basekemo nabangaini. Abangina bonsi bale ko babuno yo. Ebintu byale ko babuya. Ebintu byale ko babuya na kemere ngani tatuwani ego gwana. Señori. Ego gwana iga. Oya somande. Ya gwane. Ego gwana iga tatuwani bungo 10. Ingora nyare ko nyoro mukungu muya. Omukungu muya ni gale bwengenje nene ko buwamba generi gori inene. Ine Biblia yate baba igo. Omukungu yo. Ego chize ukwana ngomugako yata kulemeru konyore ndagira. Ebintu bitoke nyaro. Ekyagero mukungu yigagitere nkayaye aromo ngaini abegete duka ya nyumba mwaya ko tebyo mwaka ngandu bwatige ndugete. Aero kutubugu. Asante sana. Waba soma ko chinse gakwa boichiro chinguru bunoro kini akwa boyoro chinguru bunoro kini asante sana. Orusia endagira ore tanka. Baragira. Ore gasia nena senka. Oyo ni kutubu. No musubati. Kadio makungu. Abakungu na pamana digabasi kwangu dada. Biya bora asante sana. Oyo ndere ndoro yetu. Tabirekene. Zoko bwagire. Oje yazaliwe. Bakaje. Mungu yo tere. Nagi bwagire. Ayere kauge ngira mugonjoro. Mugonjoro to gora goru. No sé, inde biasara ne goro je biasara mumuro yiwa tere tirbobe. Muga goka. Oyo gajoro jora gajia ga debe nyeje. Ki kia to ve kadaboro. To guardes. Tobe kanebo. Tanga nile. Asa ga vege tamo to guaterane. To ge tanga nile ke. Como saja koria. Nginoria. Kari mo ngira ge ko koria. Abanda abon 5 ligi bale. To ko guaterana. Umo ngina iga ja pambaro bara ga tevinga ki ga ki zelera enteran tiro mone suku. Na ora kana ki era to. Mbaro bawo kana mbabugati nande babugate. Takira swati bazo ine ganye babugate ngoro bale. Le ngana ya kabiri. Kero mungi na koria. Tari mugaka kwenda nkai karanze no yate mungi na koria. Mugaka ko karanze nyomba aretere. Nali bori toko boria. Na kibono ndale tere wenda ga ngai mai tere mungi na ya ajiri ko. Baminto. Ora nyore ajiri. Mungi na koria na njanaria. Biamono litikolia tobla lai chimata. Asante sana biamono. Soko bwagire. Ngo to kwa nera beka chinguru. Beka chinguru ngo to kwa nera sema biabono. Allo tinko igwetiri yogiri awlirense. Kakitema gwa kanande. Eli yogiri awlirense sana. Ensoko bwakire. Allo. Ngagi bwakire. Bwakire biye. Kwani Diana agwa. Na mukwanire. Kwani Diana, kwani Diana. Nanchire makwani. Lakini wame kongo tewaiga. Na korora mukura rageri makata wikemo. Wikemo. Wikemo zakuri ndandira yo mukungu ara kanu jiro lawe cyoko gano. No mugata kwate wete buri. Ebi karo biko bekwa. Ati no ko no ko kwate sikora. Kini ayo ese no ko kwana mo no iziko na mo dana are.
twabaragerie miaka emenge ewi bwamomboria bu mugakubitu bwamomboria bupi mumbole Diana ngatiara bise bintu nyaro nande no mugakoye mbuo yale amaiko bise bintu nyaro Diana etomenyetamo agyokubege bintu nyaro igoga wasunde getino senti ai tiri ko nyano no koro bochen mugakonere utakero kiga kirende mwagere nere na male takerochi abone point ya mario biye asante sana biamono biamono kwani Diana agumotebira ende ngakiate byabangi nabande ngaki kubize bintu nyaro bakwani gendo kero maeno no nyoro kirie kikaine mbali kubisana bintu abagaka basundo batie gusunduka kikaine ne kubize bintu nyaro na ende kikaine no mbana mbago sobo asante sana ugujikana nukurunge soka bwagire bwakire kwa gwenire ndije manga liso nyendi gokira kai pole sana Nyasaye na chago konye kana kunyumona yeme kogo chindimu ngenda da chindimu kuna ko chivelinko nyuma okay ono mujadala nali ko tayana naki wataho mwana kwa Nyasaye mwana kwa Nyasaye umukungu n'umusaje kote muko bigente kemekero muri nyumba naliyo bonge bono yana kaisa kote onge bezara ko tinga yara je ko chiro nyamba ko lirimo n'umusaje erenga yara je ko chiro jibese chiyo so abako yo umuga karende kara gasunde gete tari ko konya gas nyumba na roje gente kiyonga ikankalimo ngana abantu bago janye bana yo ngali kiteni dia ngali na ta ku egumna nali dia na roje nge bago jibate banga ki ko rochire omote vinga ninde neli teni akane ntu alishire aro azetie timu yogo jago gusakora lakini ndio no moramo awaro ngeine de timu kwa chiva tena chino mwenzi na ndo muku wata no mwazaje una bwo njani biyamaro sana ndugu wene wa site yako koje kwegule timu paka mwagajire timu yogo jago sakoro mugaga gabone teni twacha kuyo aine awaro innocent yunga ine mubuka esoba bwagira wakire bya ngodo kwana nere kwa nelio girigoro tiga kobwa ya mukwana nere ntome boko ngayo berete kwata batome boko tome boko korwega chinsemo cha baba dogo baba dogo Nairobi tuka egere bugo nyaro ya dato maga to chande getabori ago bakali go beka jituka nyaro sabia no murubio na chonde na waito mo kumwana na ta gete kende school angito ko na mwa karibu obwata kumbe 500 takeiro wewe kila 500 otoka nero gokora tuition nimechanda wote asante sana ambe amono kwane bio mugaka bokokurwa hari Nyamira aya bia bari mabigia Diana gwegule paka bogo church expensive 500 chitagire zuguru wata badeli nabega ni iri innocent esoka bwakire bya madam ngage kwabogire bwakire bya kwana ne chingurwe tira jikalo bwana jojo tobiyana na tibagyo kale kale mumbwa yada alira wojingore gaji ngose neso lero nameless gose na botoko genda ne lieta lieta yam kitana ni mwaba ndani ndio ndio maraba mwa na ikule poko bwana iko yawa ni na ka ngwa wana ya ba ko bete yawa ngira byana go nyora jadi nado kwa ula go kwa tena ndo bagaja ndo amroje ndo baba tato arna itu digante arno maene
roroje kata igo siru na boko to ako daya ando kamo rojire mo dire mo ta me no mwara utagara chiru na ko ikati mo Tata mangu to chiru si sombo. Ake Edmandi igotobwate vipindi vyeino vile vingi kubeka jaro na korozie timu yogo cha wazabeteni Diana, tunapata bogo kumi. Asante sana, tunapata bogo kumi. Soko Bwakire, Diana. Ngabuya kolete. Hola. Nate babuya sana. Hello. Hello, Bwakire. Bwakire buya Innocent. Digo dogo adereze babia bano. Oyo Naftali kiwagenda ko Rulioma. Lioma biere. Ndoje yasaye mnanjete. Noya mangana karo mutali gotumira umuntu nyasaka. Lakini bono gitura so mujadara tigankwanire goriyo mujadara oyo. Kuirande namba yao naya nyora bano. Tafadhali urakore buya sana. Bono lidangani mukungu ino mungaini. Mungaini sana. Sana. Mwaga. Lidangani umaida mangana ya dokwanira Innocent. Nyasa ni ganya kore to kurumo chakana isato ibungo bya bitana 15 kemo. Bono mukungu yenje ngo koresa mali mukungu no muyeke agera kubekirete eduka nyomba. Daftari ninje toko gamba naye gozini. Emerelia. Gokubuka mambi okurari gelinga ngi stock yeli nero. Nero. Oko yana magoroma edo ko ara gitoro buyegero ma dinge stock ne bare nero wono mukungu ino muya kabisa na ende mbara gereri tukuni ndoko barageri no sai okay ngobono kebintu biri nyara ari nguya ko ijata aira isiko ikiagara egendo karo kibara babe na ba kongu bare omugusha denga ya mukungu tyanya koriye guki anakororua gobo lakini oyere no muyo ko beke stock na bono rojo mongino nambe kere stock kiri ndongero adago charge expensive lendo bwago bintu ba bintu gaki gete to ndende ngana taye no ba go to choga nyaga tebe ningi to ko barageri wa nafta limbi yamono ondo mere nambe yo no ire namba yani sawa go koligi dembi yamono sana Diana mambi ya bono mambi ya bono na achire kugunduanga na bira toke ngwatume mpesa ba na arorire mugaka naftali tana kogenda kando sana nakia kusabira namba to 10 is one of my friends utana guchikando na yarakera nyigwe tata ite guchikana suri yani bwata ni bago bari free ba kuibwe mugaka alo ensoko mugakire hello Kayeli Yogirie TV my waka Kayeli Yogirie TV my waka hello okay Kayeli Yogirie TV my waka soko bwagire okay Kayeli Yogirie TV please egero waka otegerere simi to tegerere Yogirie TV nga uko Innocent kwaganye TV yakwa na kwa matabaro ande kwache kuigwaro yaya ego tonyoria be kwanse ko egwa kelio giguchia sori otegerete nyuma Diana aki na bantu bugo kumi yani onye mwikire mu bwatu bakie timu yo chagonsa kora na bantu bugo kumisada soko bwagire soko bwagire wakire byanga kimwa wokirawo kebia na ije akire na arorire ngende kirya asinyire mwete dalibori ma bali gototo ngototo bali bana muna nje bana konde Nairobi abachogi no bareka kano bali bana okonyara ngakire mutieni tumere ba komanyera ngakitari kire wona ako tedi omanyete ekimbe kirikina bwatiri tangani mete muna bali bangete na kitenge mitumia tinkitu kunyora wakana
wono utar kontumere nonye ni atano iga ngara kana tigotigara rinde mayo to korona kitote okora kinde ni atano mai pikiri chibuta mono como tu me kiri busato de ya kara kana chitu mayo to ako ganda tipo de garji kan ama de yo mate ngaki sabe como sinie mukopo chitu kaide libre para roza perwa kuno tomer Bueno, no tenga hecho dinero, digo sin volumen. Ya un chongire por cuecho. Y hecho, tú que hacer una mano muy mana, ando con gatiga angora con bol barna con la que. Na iwe toyo, ajeta koromo ngino ya chera. Amini musacha mungi na gachi koromo sacho ya chera. Akabatio mugaka na gusabirinya sago konye. No chosi boru. Na anda manya kumobodi donya tua naruka bese yale ngoro. Agusabu mugako zibire bese che. Nasaba no NFA. No nyenge tandara bora sabwe bese. Soka bwakire. Akini innocent. Kira hotel no yenge tandara bora sabwe bese. Abaga kadoba maita sebese. Igonga no nyeo chita weche. Akamate yo maite no nyena chegia. Sabana bera nyore ga kiga sabite. Achikorero mugaka kamira nindagira. Ino nyo mugaka obwate na bakamate yo maite mungina. Yenda Samuel gali gorusia kabese karo. Okay. Ngese igombuya. Eno kumakolia gateba igo. Kakia magane njibesaro. Tigango tebie kene pi. Mambo ya do. Abo toka bwate jibese pi. Lakini o tebi tigandara soka njibu sabe kiumbe. Ando gotebia jibese jinale tanjibwate faida. Nande jikuira ni kubugango sana kubugana no ulikuwa bwate kwa kabese tunda. Wene bwerentire. Na. Wene ntamutu abere. Soko bwakire. Hello. Ngaki bwakire. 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 TV na liora toigwa. Ngoto kwa na nere bono mambi. Era ninga gibona yoro jama ngana ya yechogo. Bono goto muzaza rero gusaje mugungo kunga. Use muzaza akora ndo mugungo lenda. Bora yawo sabai go ma dizira jya de mori mwezi na ele kibogo lenda abane keruda iyo. Kuno ko lendo kuya. Kwa lendirwe ya korewa. Bobe, wamboli nga bobe. Eko kwamboli nga bobe. Ngio kirera wateba kane kiombo chiko sabagumbe nayo weka besia. Omairi singe motari ko anja mwade iwo maere giego era wakora boigo. Igo tore mereri mogende paka moreta abantu babateba ngiteni nera kumbe ne timu mwaro waziri etagende kuruzi beza kuruwe zinde. Ya bona taire isiku sebeze inyombere igetegereo bokongwa tokeire na bagigutumeta. Abakuare tabacha gonsakora mambiende na barubacha kongumira njira ali barengera linga kimugago lyo matere gagotebu ne deni na baruba mentere no na maguli isikali. Yo gokora igagwa rombo baokora. Igatogikiria. Asante sana. Gelinga sege gago sabiri gona mai dinga ke rote ikitumeki. Asante sana bia mana sana ele. Wokongo yera tenyombere. Ebe sembiere. Nyomba pi buya sana by the way. Yari Diana na watema nyomba pi. Buya sana nyombere. Innocent yo maite. Empongo sapoteria basukara bwate simeyo. Emane ya chikure jindo jenga nyenjo nere chiko ja chiagenda na nyore landslide tintage titona kwa babu gatakati naye ntage tebono chisi mingo bwata chikurusi opi completely ngire me keye lyogirie TV please keye lyogirie TV na litoko igwana soko bwakire. Hello wa eliogirie TV tigandara arwa machiko yo gwaka chikura ke gose yo kurwe birengera biyawo kero gwa kesi migo chaga igo mwancho murigereri igentege tangani ogo ke eliogirie TV yawo tegere eliogirie simi tigago tegere TV ngie gukwana utake koiraneri abuntu liko igwana
bono okonyora ekuoga gaiga yoga nonya nyumba osori ondo gategererete kwanyora ya saliri bono gwaka egero gwaka kwa manyang'eri ogi erire clear nsoko bwakire in fact yakora the same thing oya agakora egento keri twakana ari bagakurimie TV gosake yeriogi atige chibiche chioka gateta ategerera bono ekobo muchando sana egento nachire kugundwa in fact numwachire birenge bingao twachire birenge bingao gaitete atando mutumo ko Innocent twera nantoro se birenge byombirane twenda yo mutumo ko twera ne 1 minute aye no muntu bugu kumisana nanyorire nguta abantu igo tinare tikwa bange chikura chira nanjitanga negini chiriko bange nyinjeye asiboni gato nonye nange tori nonye nange Innocent baga bwasomire nzibati ya gagugunga mwanjo murigererigere buya ogendere gwakana makabesa ari iguru kurwa so murugio gogorio mushahara mungina riyo gwakana nya nyumba nera gwara mukiria gadeni kaye agotebine kiomba ruseti achieta gasaba twachiri gosakoru barosiri bakie timu yo kurikava madeni kurwa senga tokoirana togendere gukwana chetri sano na ibire machinsa isata semambia bona Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Buya kege mwancho murigari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono buya kege marainde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie Nsoko bwa kiro mwancho murigari inche Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikelia serikali ngichwera kwa negorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa keregendo lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko Mwancho murigaria bwa Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago gya Nsoko TV kochi kokomanya onsi eya mase yamo ali aenekiwe ali arobere ko chiakwanekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mucho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliyo korigia komanya na ali aya agendrete ase sector yechisemi obulimira bwesiro yobunda bwense kulengeka linchira ndio sira krobulimi obiyoke enyoreri bagaria bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia igoro yobulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Nsoko TV oboroso bwomugusi Mwancho murigaria bwa Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago gya Nsoko TV
gochi gokomanya onsi eyamase yamo ali aenekiwe ali arobere gochi akonekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bomocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eriokorigia komanya nararia ya agendrete ase sector yechisemi. Mugusi omwancho murigereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusita chiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Eye ne Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Manjito murigeria bwita seni Nsoko TV nigo tugendete usangana imabya bono tugatebangani chinga chicyala la salama twesiro kole gipini gito korendo manjito murigeria tukitogenda tusabana bakugenda kubeka ujumbe yago usorwa karago asena baityo studio 0788666307 8 na trineri namba yomoero asense meita WhatsApp na bagasena BH studio voigo ase Nsoko digital manjito murigeria kolenge tukenaro royo minto Innocent emambya bono abasubati n'abantabangaini nande bayirwoko boko n'abasacha babatebiringa abasubati n'abantabangaini tigabagendere kubeka supermarket nyomba iri rende kwanyoranga nja teya se nyombe yo manjito murigeria ndocho minto Innocent gage chiwe lakini imbya mona sogotoa amax ya buna abasubati abangaini. No sendia kwa bwana enjoy address state of the nation abantu bago kwa na somo nubego songo iga the quality of your life is the quality of your relationship inga obugima bwao oburito bubwate buyabubwate nigo bukubwate kana no bugama to bwate like bubuye igobno kolekana tabura nyore ometo bugama to buya lakini uri njara Saudi utario mongaini endagira na bego chaga kwae toma itinga niga niriko gachwa next time rende te kubora kwanyoranga obwa matobo wa keino mobere kusekwara bere package tibino mongaini Dabai the studio gere 0788666663 akesi migo chaga iga Diana gagoteba ngarero chire neck to neck agogete sana keraroche abaswati bagendete kwegeranga uko gacha kwebintu nyumba wate yo mugake bintu byarire kuri ndebese getigarete bintu mbira era kurwaria kwaira na kwagenda kwabirigi kwachagana ndi kwachaga tebaga ki manyete mwage sabuni nereta sabuni yaronerete nando maite sabuni nerete wanda rende nande wakaraki wanda nyaro kwane no murigeria ndo chenga Innocent ntogo chiana mo pie mambe yabono babire weekend marakini asiri tukolia rero soft friday Nsoko TV bwakire Nsoko TV bwakire tangire gosoa wakiro manjito murigeria kagitinga Diana tiandara ko boliswa boria Innocent wangu ubukurumi gwa kwaburuka ubungaini ubukurumi mbwana ko base nyumba Innocent bukurumi ka boko banyumba ingiri ogonyorango muga kuchire nyumba turamurugera turamusibiriyanga turamuprepare endegas ina ero bukurumi lakini kero konyoranga gare nchale Saudi tomaitiko gachendagira obuno bukurumi obonene bono mbiyare ndegaki mwago mintongo igwateba nga chigo sabwe sukuru 500 kwa menta chiabeli chigo sabwe 500 kwa menta chiabeli obuno bangaini kyaro mwanafunzi ri kwa ile skuru naga nirio mugati
Usegento kende gana boiko gakwira na nyumba Innocent na bakubugori amatunda gusaba gori egente kiya nyumba muri na boiko Innocent Ancho murigeri ni matenga chinga kiechekera togendete ko batukweyariga ni gukoro mu rubiri bw'ensoko bwa kire aseke bute kyo murigereria beko boruso beka kiliye kuru ku sense namba itogere 0788666663 iltukwane naye Diana gabwate oja kwegerera goteba nga chinga kichekire abangina baba bangaine bagache binto nyara tari bagache ustari babise usiba bagache nje marieta yogendete goteba onsipiga kurifa iga kurifa egente kiyangeringa babe kendagera bya onye kwanyoranga endagere yengo chiri yarabora kwanyorero ngo mugaka ngo kwarebese ebese yo kwaegendera ko receive ogendera ko gachendagira kiche tabanchara mugaketa ni bya benchara I make sure ebese yo konyora kuigotare ayo nyegwete mubwate timu ego chanka ya uruka yago tebinga gotwajire kuyeteni ani mungina rose tie recovery team ekiombe ebiombe bimogo genda ko batuko bibantole no mugara recovery team amete squeeze Innocent ebitebira mutandao yo mare goteba otravel yo mare goteba nga omugako lingo nko mo expenditure igoro pakaburu chibesa guchira sabasani baye pakaburu chibesa guchira sabasani baye ngero kana kodiya sabasani baye agachire baregokya okay yani ekera ko bana basani yakorengera libaragira chi hotel gwara wika nyumba maeta baito kumanya omugako kwa eta uigotete kwari gosinige getuma gwa samba Innocent ngabinga nabo kumanyiki agera ni mete na baibuli nabongo kateibo igo ni mete ni chiango kama gwunga se kwari ngene chinkoko gwa kalire oigo ninje tachi hoteli para na bantu bakoragira bakwenda nyumba timetinga kibakwenda bateba se baigotete sengo ngo kuna baro kumabuli bateba mboli yetiwiya no manjito morigereria ndo choyo mogega otebanga aiga akiagoteba mjomba kurachisemo chia mjomba kurachisemo chikonge autebanga abasubati pasenti autebanga abasubati nabantu abachanja manjito morigereria timetinga abasubati ngakibakara abachanja lakini nabatebira abaswati n'abantu abakora nigonga ekero tugukwanira umanjito murigeria ekero orase amate yago igintu kirianda bolinga ebinte bikabyara abe kwanyaro kwanyaro inga konyengo bwatu kwari kibeso guchiese enyumba yago mungino gagule ndagira nendagira iyo ikotebanga eyarete usaye kwena na kibese airende nkiga ko girota maitinge ndagira niri nyaro igo ayo gusunda karende gustoka ariko mu bwatsi yasiga se same time umanjito murigeria nararira abandi batebire no mungaine abandi batebire na mamocho nanda bakogenda ututebyando cichinga cito nchigendete ko rero manchito mugira sira mbeti studio 0788666663 078 marakabiri 6 marakatano na tirinere namba yo moero sanga na intwe ototebinga nerebya usegbobe erebya gosere bobo manchito mugira kugacendagera mogendere kuragira mo banchara buno muswati umungaine muno muswati umungaini Innocent muswati kwate bano mungaini ali muswati umungaini oko gacyendagira mbabanjara Chengotige ntondigere tiorigere sana Innocent neri tuke neri eterio umungaini nabya sana chengotige nabora ajosalie gesako oh no gesakutingo gesi bakatebanga etoko tirani wancho muligereri semambia bono nabo kwa 92 namba itonere 0788666663 togendete gukwanira mu sacho yomo nigagoteba mungino yegatoka aigurite supermarket nyaro no agari ko gache bintu kera kubulie sabuni yaelire mugako moebese uira nari nyaro rusioro obutora Diana tebo buno bungaini nabangina bande bakira batebire no bungaini ngakirinde tocha twakora manganaye tocha twayakora ire buya so monene umungina agendere go kabesi chibeso umwana ga oseli go ogatebyo chire kiombe kumbe kiombe nero monyene ogatebye kiombe ke bateba chibese chije gwire na siringi 500 nande kitarikyo nyore nganchi bekiro ikiombe kene gyansingi batama chiko Innocent onye gwa kabesi rero reno kitariki 10 aitoko romo tienyi oira ne profit yonsi
osibesechi ochiranie omutinyo taraera ngabona amanyenga e profit nero echitariki exact aite profit yel dabo may 10% interest ko 30%. Tate bakwirorire clip ekese gwakwana bwetegerere uyigubura gwakwana baigwe nara igubura gotema machito murigeria akesimi takora tema abo gwaka clip ekimo kombekera we machito murigeria na innocent abano gutira gotebanga abaswati baba bantabanga ini bagakamba basiko banchara abo gutira goteba igo innocent abo gakamba ni liko banchara Barnabas Korudoa Katana akorore. Nabo etakirote bidaya nekene eziekeire toche tumutigeiga she's on the loose. Igaba gurete. Igabutulete. Cyabagwire. Agatebya badu. Ngumurigerelinga ngobuno bungaini. Okuno kulenda. Kulenda agira kwateba. Solonga simu gakatari inchara innocent. Mungwano uri koraga kurujuja bano ngayale narago. Innocent. Miguna timati ko sera Friday ga. Ya date yo murigereria Korra some of my colleagues gaiga mono aba gaka. Bagocha endagerere packed. Imagine onyengirio omuntu oyo nyomba atari ko genda alende ndagira bya make sure mugaka atari ko banchara. No ni chiga sino konyoranga nabo kogenda naro pakeri naro tapakeri ono konyora umwanjito murigira no ene birimo ya ugari oriyo pakeri mungno ena bakari kolende ndagira sana tombe ibantu mbabanchara Eta gere to koro moro Soko TV bwakire Ominto ngagi mwaga ndemo mbuyore tata nkonye nekio mwana ko migete igata ko migete iga migeta gendete ko tebe bido ngaba bido kurenda obugurumi bwanga bogoro boborendi akio mwana yako migete dayana mbuyore baba aya tata akinje mbiyande iga akimbiya mona afoko veka mangana ayuno nya vegete kolende nabona bako tabate banga no ine bibilia yatebete ngo mukungu mungaini igaku agache nyumba yaye namagoko abere mukungu omuriri otagora nandi nayu abere wana gakimpori omugaka omintolende nganero nyango asya yibune bekire bo ne bibilia yateba tarinje bibilia Kono aso mukungu oyo begete duka nyumba. Noyo tabegete nyumba ningoro mungaini gabuga akyo minto. Omugago minto tikanga tebye bibilia ikwa interpret bo benane ngo tigera bora hasi ko jole kwasirire ke bugeke. Inchetali na interpret wono maese kaki no wana to bwate. Ene ngwana rangiri doje nga interpretation ya jire nyenje tarenge. Litangani umungina agagoteba maene umugaka no akiriga na arete binde nyumba libaga toko kolesa bali gojiaria na igwe byosikia ngiongo bekera nyaro mukori lati muko tagore nyumba ojimagega omenyete bagoteba nga nyaro nyaro ina bere isako ban savings nyaro savings ninga etika kana goteba nga yayo umugaka tikadara no kiabere buna kiabere tigango ndusikurwa mugago minto muibori hotel ntebi gaki onyango minto eratoka mwarenge ekiombe umaete karamu eko rujisiringi 10 bano umaye konyora aba member bali batenete ubugori bwe bintu bye ekiombe abatebe karamu ya rusiringi 40 ekero go boli igotaro jingo buno bo tutukanu bwazoirabo umugago yo mu minto jira otebirega tutukanu tindo chimwa kiboko ba Kaya. Mataya maene. Omanye tigo na mubori genteke mo nyango. Murangire niriga igana ki. Tigaira niri. Omo kungu yani eriege ntokerike gotebuna onde bwensi onyoriro omo kungu onyorire teguti. Egentekia kabisa ekia. Kabisa. Wono n'umukungu uyo nero bekire stock yaye nyumba. Ne nyumba yako bekira tari nka nchara aho gotiga.
nkuru ya savings eri bagoteba nga igokuriera obogotu bwao bono mukungu oyo ne bibilia oli omung'aini n'oli omuliri oyo bono ningo turangiranĩrio nyangu mugango minto ritu ewiki ngoira jigwiki sato nadenge ngenje abagwakiri bane nje gukwerereria jibwerio bagura mateze mambia bono ndagwagira mbia mono sawa mbia mono na motore muchataro ino mbia moiborio ogura matemo mbia mono Zambezi ya nabona ategete kogenda egwiki gocha lakini mambi ngogenda Zambezi ngogenda ndo bwange bintu bitarasaleka telute wena ati umungina bise bindo koru bindo nyari bindo bitakere bikwasi bikoroka no mugakora ngirikiketayo biya mono mwago tali oko bise bindo because kero ko sabana mwamina ntasi nyomo asante sana ebinde bikobe kwanya ne kabati ase mugaka gwete igoro ingiketaya oreta na maroba nesa kasaka olenta ya te mukuta kogora abo na mena ba koreta because yumete kera ba ko kera mwanyo manire responsibility ya change mutinero goikani agotakanya ore chikura buya goikanera tate bana bane ne kanyo kabaroseri abo omonto kumayendo kitaya nyomba mwigwate ogorokwa Joseph Dominic Nyandoro Dominic monto kumayendo kitaya nyomba no mukungu aba pronto na batakere kumanya bona otiana agotebia mokogoti entebi Wono totebe no ekero we singi abu kwa mugako bukire mambyo nyora macha ite yazi gitose ne singi abu Kuso goikanera atinyi gusakwa nyumo subakira che amaye gocha gutinya macha ayu because nabagwatererio monto no umwana abu no kaboko mbale baraganye hapana igasi no kuterana mwago minto ubuno bungaini na bwatanga semije bide Dominic mbabwikaini bwande simiyo mwali turwaye asante sana Dominic thank you kwa hivyo innocent lakini ntomanyite panta bambabwikaini mwanchito murigeria kuko no mwibuli agotei panta batibabwikaini nebukwa otebaiga omuswati neroraga chinyumba mwahe namako kabere innocent abere yo mwali ngore kura Erenzo kwa TV bwakire halo bwakire mukwanere mambia bono ndo tena na wale ndio mkono rakitenda wala kara ko mkono oje na mbaro kikende kibago kwane kiagara bintu byose paka mubwatira ne nyomba na ndo rigererie na no mugako yo kwanire hawe biko me kwati ya ono raho no muntu ko kurumye ko bize bintu nyaro nyoro tari ko rigereria una kanire uwa bakaba bane bintu sawa lakini na kanire abo bintu ko bisinyaro na kanire wakanire bintu byozi biko be kuwazi byaga kwere nene kero maite no muntu mugako yo okwane no maana ngatende ngetatera asante sana kama ni hakimu ngo na tere asante ndio raimo kana ndio ko bize bintu nyaro ona ko ko tiene preyoro ona kwa beiro moivi asante sana rikori mugago minto biyamono lakini no maita sekulere biyamono asante sana mugago minto nange naenda bakaba kuba unga mkono wangu sipone keroma eteni moko mwabe kimoko kwana manaino ala kwa bisi sana lakini kama ngana ngata bare ndimba iwaka sawa asante sana kwa leo na bangira wangi kiti na barolire ikyana mangana yiga barenge naende mubaina na mabakora igo asante ama ine batagoteba asante sana na wako na gotokonye kyale noroje na ni bago lakangwe gaza bare tengenge koro izibare kibo kwa gaja bare kutimoino abangi na wana bagende kiro kwa zire mya mwako bako mwako liko kora beza kyale na ta kugura no enze ngenge goche nyomba asante ritukotigia asante sana biamono okulimbo kaigaji gote meng'ombe kurukiro na agorire ng'ombe mugaka hii abade baroro sawa che bononye kwana kogora none mboli ole tene mboli eri asante sana bana na kanire mwago minto kanire nande biamono kwa kanire igo abwase kwa kanire no twa bekero mwelio ngagerete Diana chetire 30 mega jinse 3 jirajinjira rakini na senti saguri yembate yo moero iyoka saguri ikire torembeo ebe yo moero
Ele Soko TV bwakire. Hello. Hello. Ngaito yeno ruru waka hatari gukwana. Diana Innocent otukoleraho. Nyasaye numuya watulindire ikinkima. Watubekire bosyo watotebiri ntobasa ko gace bintu ase ebitandanse nande watotebiri ngamaene ebintu ntobasa ko ngene linga twajire kyobego kabesa nando boito mugakakane ekureye tindiko yeira bune gosori gongo yeira bune kura yase myumugusi ase mambia bono nande mono nyasago sise nimbiya mono wanjito morigeria nchitumbati ya mangenda tebe mambi yabono kule nanditana intutumwakiri Nyasaye uturinde ikengima bya mono sana sesimi umanjito murigeria butambe togotebanga kero tugwake simi nenchire yemo yogosemania nabegogoteba nigonga ebwati ngwarenga side ya Innocent iliyo kwenekia muna binte imbigani ilikugachwa nabego byo muswati togoteba umanjito murigeria nga nero mbuya kule ne tukirinda tebe oyo minto Innocent ase nyomba asa abantu bayibere bare bakitamo baganchana bagateba ngati torosi family ayigore tuka tako igore duko mwanjito muri yatina tebanga toigora gento nata itoteba Innocent bateba iga konya na senyumba onyengiri umusacho yakito konyo mongino eno kwabuse nyaro agabinte binaba manyete na ki kai ebinto mbikachira achaboli atebigo igonga Innocent abantu tigaba konyane abantu babuaterane eribasukie bintu magega nariyo konyoranga no muswati ngo kanale FCS school ngo koraro boncho liga baso ebyombe bakonyana aguna ngokolera chingoro ku Innocent nancho mwanchito muriga nkoro kwa Diana ndemo na netikango gane litko ligia ya masesenia tumenande eikego cha somoro brito bwen soka bwakire isano na ibere no tokumena ya sensemo ya maya